N baadiŋolu, n be moo bee salaamu la a too niŋ a kontoŋo la. N be a fo la moolu ye ko tooɲaa fo tumoo siita. Muŋ na i ko bonoo mu baa tiyo le ti, bari ɲaakulu maloo kaleeroo kono, wo mu baa kunkoloo faŋo le ti. Kunoo dampaŋo niŋ a siŋo, meŋ ye kunoo nafaa, kunoo ye wo loŋ ne. Butuŋo n be a fo la, a ɲanta fo la ɲaameŋ. Butuŋo meŋ be keeriŋ, n be a fo la wo le ɲaama. Meŋ be keeriŋ, n be a fo la wo le ɲaama. Muŋ na meŋ be keeriŋ yoo, n be a saata la wo le ɲaama. Muŋ na meŋ be keeriŋ, n be a fo la wo le ɲaama. Muŋ na meŋ be keeriŋ yoo, n be a saata la wo le ɲaama. A fo, Pa Modou, muŋ na a saata wo, a fo, duniyaa bee be i lamoyi, a fo, Pa Modou, muŋ na a saata wo, a fo, duniyaa bee be i lamoyi. Meŋ be keeriŋ, n be a fo la wo le ɲaama. Muŋ na meŋ be keeriŋ, n be a saata la wo le ɲaama. Muŋ na meŋ be keeriŋ yoo, n be a fo la wo le ɲaama. Muŋ na meŋ be keeriŋ ye, n be a saata la wo le ɲaama. A fo, Pa Modou, muŋ na a saata wo, a fo, duniyaa bee be i lamoyi, a fo, Pa Modou, muŋ na a saata wo, a fo, duniyaa bee be i lamoyi la. Tooɲaa kumoo dundaa duŋ buka muŋ kaari. Baadiŋyaa te jee, muŋ na kafuɲooyaa te jee. Tooɲaa kumoo dundaa te duŋ buka muŋ kaari. Baadiŋyaa te jee, muŋ na kafuɲooyaa te jee. A fo, Pa Modou, muŋ na a saata wo, a fo, duniyaa bee be i lamoyi, a fo, Pa Modou. Yona Forex Bureau. Baadiŋolu, Yona Forex Bureau, miŋ ye a loŋ ko i fele ali ye Serekunda Bambo, wo le mu dulaa ti daa miŋ ye a loŋ ko kodikiyo aniŋ kodi faliŋo ɲinnu mu ɲontaŋo le ti. Yona Forex Bureau, itolu be ali ye Bambo le, anduŋ i fele i ye kundaa baa soto ali la, Bakoteh, miŋ ye a loŋ ko wo le mu Purple House ti. N baadiŋolu, atolu minnu ye a loŋ ko ali be bankoo ye bantala, niŋ ali lafita kodoo kii la, ɲiŋ kamma la ali la moolu ye a ye tariyaa, anduŋ ali ye miŋ kii i ye wo soto tariyaa ɲaama, ali feeroo ke ali ye a kii niŋ Yona Forex Bureau la. Alitolu minnu ye a loŋ ko fanaŋ ali be Gambia, niŋ ali lafita kodoolu le faliŋ na kabiriŋ euro loŋ baŋ, fo poundoo loŋ baŋ, walla fo dollar aniŋ ɲiŋ kodi doolu, Yona Forex loŋ dulaa ti minnu ye a loŋ ko i ka daadiimaa dii miŋ ye a loŋ ko a si i kontaani. Anduŋ niŋ ɲiŋ kodi doolu fanaŋ be i bulu, i lafita ka i falindiŋ dalasoo la. Walla baadiŋolu, n ka muŋ ne batu? Ali ŋa feeroolu ke, ŋa n na kodoolu kii niŋ Yona Forex Bureau la, aniŋ ŋa n na falindiroolu ke niŋ Yona Forex Bureau la, daa miŋ ye a loŋ ko n be baaneehoo dammaa le soto la. Wo kamma la, niŋ ali lafita kumakoyoo soto la ɲinnu bee to, ali i kumandi i la telefonoolu to, 9000392, 6832151, 7338899, 9805526. Baadiŋolu, Yona Forex Bureau, wolu le naata ka n dahandi kodikiyo la aniŋ kodi faliŋo la fannaa la. Walla Yona Forex Bureau, ala baraka, jaaraama. Haa, baadiŋolu, Ablaye Sidibe de, miŋ ye a loŋ ko a be ali ye bankoo kaŋ jaŋ. Ate mu jaaralilaa baa le ti de. Ɲaadimoo siifaa wo siifaa, fo i cataracte le soto baŋ, walla i ɲaalu le maŋ diyaa, walla wulundiŋ finkoo le be i la baŋ. Ablaye Sidibe, ate mu spécialiste le ti niŋ a naata ɲaajaaroo la. Bari a maŋ naa daŋ wo la de, niŋ piles fanaŋ be i la, aniŋ kulu feteŋo, aniŋ keelu minnu ye a loŋ ko i buka semboo soto noo futuwo la fannaa la, aniŋ konodimoo miŋ ye a loŋ ko wo le ka musoolu maa niŋ i be kuuroo je la waatoolu miŋ na. Ablaye Sidibe, a ka ɲiŋ bee le jaara aniŋ saasaa siifaa doolu. Ablaye Sidibe duŋ, a be ali ye daamiŋ, wo le mu Brikama Madina fiiloo bala jee, Madina salandiŋo to. A ka dookuwo ke ali ye jee sibitoo aniŋ dimaasoo. Bari a ka taa le Hamadiya lopitaanoo ɲaatiliŋo la Tallinding, daamiŋ ye a loŋ ko a ka dookuwo ke wo to, ka bo teneŋ luŋo la, ka taa fo arajuma luŋo la. Walla baadiŋolu, alitolu minnu ye a loŋ ko ɲiŋ jaakaloo wo le be ali la, fo ɲaadimoo loŋ baŋ, walla fo piles loŋ, fo kulu feteŋo loŋ, aniŋ sembentanyaa loŋ futuwo la fannaa la, aniŋ konodimoo musoolu la fannaa la, sako niŋ i be kuuroolu je kaŋ. Ali si feeroo ke, ali ye Ablaye Sidibe kumandi niŋ telefonoo la 269-3798 walla 778-2504. Ablaye Sidibe, jaaralilaa baa loŋ, miŋ ye a loŋ ko a be ali ye bankoo kaŋ. Ali ŋa feeroo ke, ŋa futa Ablaye Sidibe ma, niŋ wo niŋ n na saabu ɲiimaalu benta, n be kendeyaa la le kereŋ. Walla Ablaye Sidibe, wo le be kumandiroo la. Islamic microfinance is becoming an increasingly popular mechanism for poverty alleviation, especially for developing countries around the world. This microfinance service adheres to the principles of Islam as a form of social responsibility. Yona Islamic Microfinance is the Islamic microfinance of choice in the Gambia, trustworthy and reliable. At Yona Islamic Microfinance, we provide savings products, current accounts, financing products in conformity with Islam. In addition, Yona Islamic Microfinance also offers local and international remittances, takaful fund, management of zakat, management of awqaf, trading and investment, and building of strategic partnerships to bring financial services to the doorstep of the poor with donor projects, madrasas, youth organizations, women groups, and farmer organizations. Make a choice with Yona Islamic Microfinance today. For more information on Yona Islamic Microfinance, call 377-2151 or 983-2151, or visit Yona head office at Tipper Garage, Bakoteh, or visit any Yona branch located countrywide near you. E-Electronics, m be ali ye Brikama marché kono le, daameŋ ye a loŋ ko a fele ɲaa be tilindiŋ Arab Gambia Islamic Banko la. Baadiŋolu, n ko ali ye yiriwaa beteyaata de, sako niŋ a naata businessoo la fannaa la. Wo le ye a saabu ntolu E-Electronics ŋa dinkiraa kutoo le soto ali ye Brikama Ɲambayi, miŋ ye a loŋ ko n fele ɲaa be tilindiŋ Jah Oil essenceeroo la. Walla feŋ wo feŋ niŋ a naata jooraŋ kendoolu la, kabiriŋ ɲiŋ electric jooraŋolu lem baŋ, fo solar jooraŋolu, a siifaa wo siifaa, ɲiŋ dinkiraa fuloolu to, niŋ ali futata jee doroŋ, ali be i soto la sooneyaa kono. N na feŋ kutoolu naata le, minnu be ko air conditionerolu, aniŋ electrical cableolu, ka taa wayaalu, a siifaa wo siifaa, kandiyaa warata. Ŋa stand fanoolu soto ali ye le, aniŋ ceiling fanoolu, anduŋ ŋa water dispenser soto ali ye le, minnu ye a loŋ ko niŋ a diyaata i ye, i si jiikandoo bondi, walla i ye juusumaa bondi. Tabirilaŋ jooraŋolu, ŋa a siifaa bee le soto, kabiriŋ blendersolu aniŋ microwaveolu. Anduŋ fanaŋ ŋa fridgeolu soto ali ye le, minnu ye a loŋ ko i ka kuraŋo taa, aniŋ fanaŋ i ka solar fanaŋ taamandi. Kuraŋo fanaŋ buka loo ɲiŋ temboo to. Wo le ye a saabu ŋa generator kutoolu samba ali ye, minnu ye a loŋ ko i taamandoo be sooneyaariŋ. Aniŋ TV standolu, ɲiŋ bee i si i soto noo le jamaa jamaa sandiroo, walla kiliŋ kiliŋ sandiroo. N na ɲiŋ bitiki kutoo de, jee de niŋ ali futata jee, ɲiŋ feŋo siifaa bee le bi jee. Furniture fanaŋ, kabiriŋ siiraŋolu lom baŋ, fo taabuloolu lom baŋ, aniŋ feŋ wo feŋ niŋ wo le ka buŋ kono ɲiiɲandi, ŋa a bee le soto ali ye. Walla E-Electronic naata le ka ali dahandi. Niŋ ali lafita ɲiŋ feŋolu bee la, ali n kumandi. 788-9398, 981-9398, walla 678-9398, walla ali ye email ibrahimajsm@gmail.com. E-Electronics, feŋo a daadiimaa, a beteyaariŋo, anduŋ niŋ a tiɲaata niŋ i ye a samba n ɲe naŋ wiccoo kono, minnu ye warranty soto, n si a joosi ali ye. Gambiyankoolu, sako bulloolaalu, n ko ali ye ko kuu kutoo le naata ali la bankoo kaŋ de. Ɲiŋ kuu kutoo, wo le mu bitiki kutoo ti, i ka a fo miŋ ye Monto Paint Shop. Ɲiŋ Monto Paint Shop, a be ali ye daameŋ, wo le mu Wellingara Police Stationoo bala doroŋ. Niŋ i futata jee, penturoo siifaa wo siifaa, ite suulata a la, i be a bee le soto la. Penturulaalu baŋ, kabiriŋ minnu ye a loŋ ko i lafita i la buŋolu ɲiiɲandi la, kabiriŋ buŋolu loŋ baŋ, motoolu loŋ, aniŋ feŋ wo feŋ niŋ ye a tara a ka penturu, i be penturoo soto la ɲiŋ dulaa doroŋ ne to, miŋ ye a loŋ ko penturu kendoolu loŋ, minnu ye a loŋ ko i ka bo a le naŋ tubaabuduu le straight into the Gambia. Ŋa oil paint soto ali ye jee le, aniŋ water paint, ka taa fo plastic paint, aniŋ waterproof paint. Penturoolu minnu ye a loŋ ko i jiimaalu loŋ, penturoolu minnu ye a loŋ ko i niŋ tuloolu loŋ, aniŋ penturoolu minnu ye a loŋ ko i plastic maalu loŋ, penturoolu faŋo miŋ ye a loŋ ko niŋ hani jiyo ye i maa, tana wo tana buka ke i la. Walla baadiŋolu, niŋ ali tara ali be buŋ dookuwo la, ali lafita penturoo la, a siifaa wo siifaa, a daa be diyaariŋ ko sukuroo, anduŋ i suulata miŋ na jee, i ka wo le soto jee. Ali si i kumandi ɲiŋ telefonoo la. 246-1384, walla 200-7520, or 789-7111, walla WhatsApp +44 7404 461659. Anduŋ n maŋ naa daŋ wo la, niŋ ali lafita kiliŋ kiliŋ sandiroo la, walla jamaa jamaa sandiroo, n ka a bee le ke miŋ be ko wholesale aniŋ retail. walla Monto Paint Shop, ɲiŋ ne naata ka n dahandi n na pentorolu la, ŋa a pentoro, a ye ɲiiɲaa, a ye garanti, a ye mee, a ye a tara i maŋ kodi jamaa joo jee. Walla Monto Paint Shop, ali ŋa n boriŋ nuŋ, janniŋ a be Bananko. M baadiŋolu, m baadiŋ lamoyirilaalu aniŋ baadiŋ jiibeerilaalu. Moo be daa wo daa kabiriŋ Gambiya leŋ baŋ fo Gambiya ye banta la. Ŋa ali muumee la bee kontoŋ ali toolu la aniŋ ali jamundaŋ senuŋolu. Misilimeyaa kontondiroo la, neemoo niŋ kiisoo be ali ye. Kontondiroo koolaa, m baadiŋolu, n si ali bisimilaayi bii fanaŋ ali fansuŋ programoo to Miŋ be keeriŋ. Bayiriŋ miŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Ŋa a dati wo le ɲaama, n be a fo kaŋ wo le fanaŋ ɲaama. Anduŋ fanaŋ Ala subhanahu wa taala la mansabaayaa to doroŋ, n be continuer la ka a banke wo doroŋ ne ɲaama. Bari janniŋ n be duŋ na n na bankeelu kono, n be lafi la ɲiŋ ne la ka a dati niŋ Mansa Tallaa too la, bisimillahi rahmani rahim. Kaatu ko ate loŋ mansoo ti, kun fayakun, miŋ ye a loŋ ko a ye ntolu bee dadaa. Feŋ wo feŋ niŋ ye a tara a dadaata, Mansa Tallaa ate le ye a bee dadaa. Bari dadaaroolu to, m bee sonta ɲiŋ na ko Ala subhanahu wa taala de, a ye miŋ ke Adama niŋ a diŋolu ye, a maŋ wo ke daafeŋ koteŋolu ye. Bayiriŋ kabiriŋ a ye daaroo ke, a ye Adama le kerekere tomboŋ, a ye a ke kaliifoo ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari a naata muruŋ adamadiŋolu kono, a ye fisamanteelu tomboŋ jee, a ye doolu ke annabiyomoo ti, a ye doolu ke kiilaariyaa moo ti. A naata muruŋ fanaŋ adamadiŋolu kono, ate faŋo kanunte miŋ mu Muhammad ti, neemoo niŋ kiisoo be a ye, a ye a bondi adamadiŋolu le kono. Hani a tara a danta ɲiŋ dammaa la, miŋ ɲanta ntolu ma, ntolu hadamadiŋolu, wo lemu ɲiŋ ti ko waatoolu bee la, ka wo mansoo ɲiŋ ka a tentu, ka a jayi, aniŋ ka a warandi, tenturoo aniŋ jayiroo aniŋ warandiroo miŋ ye a loŋ ko a maŋ dandulaa soto. N se duwaa n na saabante fureelu ye, fo Ala subhanahu wa taala se i la jaŋolu sooneyaa, ka foloo kuntibaa faŋo la Muhammad, neemoo niŋ kiisoo be miŋ ye, a niŋ a la dimbaayaalu, a niŋ a la saayiboolu, aniŋ misilime saabante furee toomaalu bee. Ala wo Maarii, Ala subhanahu wa taala ye neemoo niŋ kiisoo ke, ka i dundi Jannatul Firdaus. Niŋ wo bota jee, baadiŋolu, m be mansoo daani la bii fanaŋ ɲiŋ ɲaawalaa to, fo a se n tanka jee neŋo la maasiiboo la. Bari m be a daani la koteŋ fo a se m mantaa beŋ neŋo la kayiroo la. M be kandoo ɲiŋ la a bulu, ate loŋ mansoo ti, kun fayakun, miŋ ye a loŋ ko a ka a la joŋolu kerekere tomboŋ joŋolu le kono miŋ diyaata a ye, a ye i kanda. Ala wo Maarii, nte niŋ atolu bee, Ala maŋ bula la wo joŋolu kono mansoo be minnu tomboŋ na ka i kanda. Kaatu ko Mansa Tallaa de, niŋ a la joŋolu miŋ tomboŋ ka i kanda, Ibiliisa buka wolu filindi noo. Ibiliisa duŋ niŋ a korita joŋo miŋ filindi la kaatu ko mansoo le ye i kanda, ite maarii se dankeneyaa ɲiŋ na ko filindirilaa nte filindirilaŋolu kono, filindiri feŋ nte filindiri feŋolu kono, minnu ye a loŋ ko i se ite maarii filindi noo. Walla ŋa muru nuŋ Mansa Tallaa kaŋ koteŋ Ala, ŋa m buloo daa a ye, ŋa a daani. Ɲiŋ kamma la bii fanaŋ de n na ɲiŋ ɲaawalaa to, fo ŋa a dati niŋ ate la toobaa senuŋo la, bisimillahi rahmani rahim, fo n se a kumfaanoo niŋ alhamdulillahi rabbil alamin, ka ate mansoo tentu, ka a jayi aniŋ ka a warandi, tenturoo aniŋ jayiroo aniŋ warandiroo miŋ ye a loŋ ko a maŋ dandulaa soto. Baadiŋolu, ɲiŋ ne mu farida kuwolu ti n na ɲiŋ ɲaawalaa to miŋ be keeriŋ. Tumoo la miŋ na ŋa wo ke, a bota n kuŋ na, n be Mansoo tentu la koteŋ. Atolu jiibeeraalu aniŋ lamoyirilaalu, ŋa ali muumee bee bisimilaayi ali fansuŋ programoo to miŋ be keeriŋ. Bayiri ŋa a fo la, ŋa a dati wo le ɲaama, n be a fo kaŋ wo le fanaŋ ɲaama, aduŋ n be continuer la ka a bankee wo le ɲaama, Ala la mansabaayaa to. Yoo, bii duŋ koteŋ, ali niŋ ali teeri kanuntee loŋ Pa Modou Bojang, nte le be ali ye jaŋ. Minnu ye a loŋ ko wolu le buloo be ɲiŋ programoo koto bii, wolu le mu Yona Forex Bureau ti. Itolu mu ɲontaŋo le ti niŋ ŋa naata Forex Bureau la fannaa la. Bari itolu, niŋ i ye kodoo kiindi itolu la bundaa la, a ka ke kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a ka sooneyaa. Bayiri Forex jamaa bi jee, niŋ i taata jee, networkoo le maŋ fenke, raŋo si tara siyaariŋ jee. Bari Yona Forex Bureau, itelu la kundaalu le siyaata, i be karoo bee la. Wo le ye a tinna, niŋ i be kodoo kii la le naŋ Gambia jaŋ, ali a fo i ko ali a kii n ɲe naŋ niŋ Yona Forex Bureau la, ɲiŋ kamma la ka a sooneyandi noo. Bituŋ baadiŋolu, bii nak, kacandiŋ ne bi jaŋ, miŋ ye a loŋ ko ŋa luntaŋo miŋ soto bii, wo le be ke la Gambia diŋo ti. Ɲiŋ Gambia diŋo be siiriŋ Switzerland ne. Bari a ye naata muruŋ naŋ Gambia, a ye waati ke jaŋ puru ka naa dookuwo la Gambia jaŋ. Wo dookuwolu to a lafita miŋ ke la hamoo to, ɲiŋ kamma la ka employment create. A taata niŋ siloolu miŋ na, sila koleŋolu ŋaniŋolu bi jee, sila koleŋolu potopotoolu bi jee, sila koleŋolu diboo bi jee. A munta a lafita naa la jaŋ puru a niŋ moolu ye denkaa bankee tumandoo bi jee, minnu fanaŋ ye a loŋ ko i mu authority ti, i si a moyi noo. Wo le keta jumaa ti? Wo le mu Abu Marong ti. A te mee la, n be a dundi la studio kono, kacaa le mu. Moo jamaa ye kumandiroolu ke, moo jamaa be baturoo la ko miŋ be keeriŋ, bayiri Fadera ye a bankee jaŋ ko n bi naa le ka naa ka kuwo doolu analyse. Wo kuwolu kono kuu jamaa le bi jee, anduŋ fanaŋ, moo jamaa fanaŋ be jikiriŋ ko Pa Modou bi naa le with part 2 of Sana Dahaba versus the rest. Moo jamaa fanaŋ be jikiriŋ ko, i be kumpariŋ ko Pa Modou bi naa le koteŋ part 2, miŋ keta Fabakary Manka ti against the rest. Bayiri Sana Dahaba le mu baŋ, Fabakary Manka le mu baŋ, ɲinnu bee semboo le be i bulu mansakundaa kono. Walla feŋ wo feŋ naatata fo a ye directoryaa soto mansakundaa kono, a ɲanta a maaɲaa loŋ na le. So, wo le ye a tinna part 2 be laariŋ ɲiŋ moo fuloo bee le, miŋ ye a loŋ ko n be i samba la naŋ ɲiŋ waatoolu kono, bari a te ke la bii ti. Yoo, n na brother fanaŋ jamaa baa be n kumandi kaŋ ne ka a fo n ɲe i la brother. A cross carpet ta le, a ye NPP endorse le. Bari niŋ hakkiloo be a kaŋ, ndeysaan, Gambiyankoolu hakkiloo yiriwaata baake. Waatoo miŋ ye a loŋ ko Doctor Ceesay naata nuŋ jaŋ, n niŋ a la kacaa labaŋo miŋ be keeriŋ, ŋa a jakandi ɲiŋ taabuloo ɲaatiliŋo la jaŋ. Doctor Ceesay, ŋa a ɲininkaa ko, i bi taa la NPP le baŋ, walla ite Doctor Ceesay, i ye i jikindi positionoo le la baŋ? A ko n ɲe ko Alkuraanoo fee naŋ ŋa naa taki. Wo luŋ, wo luŋ na, Alkuraanoo ti jaŋ. Bayiri jaŋ mu studio le ti, a maŋ ke jaameŋo ti, a maŋ ke misiroo ti. Anduŋ n buka moolu samba TRRC ka i kalindi. Bari kabiriŋ Doctor Ceesay a ye kumoolu miŋ bee fo jaŋ, kuma jamaa a siyaata. N niŋ Doctor Ceesay ye interview jamaa le ke. N niŋ a ye interview miŋ ke a siyaata, because moo loŋ miŋ ye a loŋ ko is media friendly. One thing I like about Doctor Ceesay is his media, you know, friendship. Because media buka tonku tonku wo la. But all of a sudden, n niŋ Doctor Ceesay la kacaa labaŋ keta miŋ ti, ŋa a kumandi puru ka a invite, a ye naa a ye kuwo doolu seneyaa kabiriŋ a bota Kerefatu. Bari a ye miŋ fo n ɲe wo loŋ, Pa Modou, n maŋ naa la interview la. Niŋ n pareeta waati wo waati n be a fo la i ye le, which is okay. And I respect him for that. Bari yaara faŋ saayiŋ kabiriŋ Doctor taata NPP, a ye a tandi ko President Barrow be dookuwolu la. Mansakundaa be a kata kaŋ ne, koleyaa be duniyaa bee kono le, ŋa wo loŋ ne. Bari ate Doctor kiliŋo le ka wo bee soosoo nuŋ. N niŋ a siita jaŋ ne a ko mansakundaa kuu wo kuu ye a laa Ukraine kaŋ, kuu wo kuu ye a laa COVID-19 kaŋ. Wo Doctor Ceesay le murunta naŋ koteŋ bii, a ko n ye ko, COVID-19, wo ye mansakundaa la developmentoo taatendi baake le. So, Doctor mu paaka ɲaari boori le ti, ŋa a loŋ ne ko ndeysaan, President Barrow, hate him or like him, is a political animal. Ate faŋo le ye a fo. Ɲinnu kiliŋ wo kiliŋ, minnu nene ye a neŋ, ali ali hakiloo tu de, alitolu politicienolu. Sako minnu ye a loŋ ko parti te i bulu, view le be i bulu. Because i naata le, i ye a miira fo Gambiyankoo kuma diimaa fo le be a samba la. I naata le i ye a miira fo nendiyaa Gambiyaŋ. I ye a loŋ Gambiyankoolu bii ka i lamoyi muŋ ne la? Gambiyankoolu ɲaa ka a je le, Gambiyankoolu be a feel kaŋ ne, anduŋ Gambiyankoolu ye a loŋ ne. It's not like 2016, it's not like 2006, it's not like 1996. Gambiyankoolu ye a loŋ ne miŋ be keriŋ. Wo le ye a tinna, niŋ i naata jaŋ waatoo miŋ na, hani m maŋ lafi ka i jakandi. Muŋ ne ka ke i la silandaalu ti, wo le mu telefonoo ti, telefonoo la yele waatoo. Jumaalu le ka diyaamu telefonoo la yele waatoo? Wo le mu Gambiyankoolu ti. Feŋ wo feŋ ka calling ke jaŋ, n na siyo jaŋ miŋ be keriŋ, m buka a kalamuta baake. Puru moo ye kumandiroo ke a ko nte mu Ginenkoo le ti. Moo ye kumandiroo ke a ko nte mu Mauritaninkoo le ti. Moo ye kumandiroo ke a ko nte mu Senegalinkoo le ti. Moo ye kumandiroo ke jaŋ a ko nte mu Burkinabee le ti. Bari moo wo moo ye kumandiroo ke jaŋ nak, a bee ka ke Gambiya diŋolu le ti, walla Gambiya diŋolu le ka i la mind tamba. Bari kabiriŋ a bota Doctor Ceesay la nak, a ko ŋa Alkuraanoo samba naŋ, a ye a tara Alkuraanoo te n na jaŋ. N naata a fo n na manager ye le, Umar Fofana, n ko a ye saayiŋ n lafita miŋ na studio kono, ali dulaa create kara la, daamiŋ ye a loŋ ko m be kaamiliŋo soto la jee. Bayiri moo doolu ka naa jaŋ ne, i ka lafi le ka i kali kaamiloo la, tumandoo bi jee. A te ke la ko TRRC, bari Fofana mu seehoolu ti, ate be tara la jaŋ ne ka i kalindi. Anduŋ ntolu duŋ be i kalindi la miŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko, niŋ n ka miŋ fo, niŋ a ye a tara a niŋ tooɲaa maŋ beŋ, Ala maŋ jikita feŋ wo feŋ na, n kana a soto. M be i kalindi la ɲiŋ ne la, i ye i kali Ala la jaŋ. Anduŋ janniŋ m be i kalindi la, moo wo moo naata i daa ko n ye ko, Doctor Ceesay le nte foloo ye ɲiŋ fo n ye, ka a fo n ye ko, n ko paa, Alkuraanoo be i la jaŋ ne baŋ? Yaara faŋ niŋ n ŋa ɲiŋ kalindi nuŋ Alkuraanoo la, ɲiŋ be halaki la le yaara faŋ. Jee, Imaamu Ibrahima Silla ka ate kali la, ate naata doroŋ, n ko a ye doctor tooɲaa fo. I be ke la ɲaadii le? A ko n ye ko, n ko Paa Modu, n ko a ye naa fo n ye, Alkuraanoo be i la jaŋ ne, n ko hani Alkuraanoo te jaŋ. Ali ali hakkiloo tu Alkuraanoo to. Alkuraanoo, ali ali hakkiloo tu wo to de. Because ŋaniya lem. Aniŋ i ye a fo a maŋ futa. Wala saayiŋ m be miŋ ke la, n kana time o bee taa, niŋ Ala sonta saama m bi naa le, I will have a good analysis on Doctor Ceesay. Niŋ Ala sonta. So, wala baadiŋolu, moo be daa wo daa to, m be miŋ ke la doroŋ, m bi taa la to the little bit of commercial break. Niŋ n naata naŋ doroŋ, i si a je ko n si Abu dundi naŋ studio kono. Wala m be muru la naŋ saayiŋ saayiŋ. Baadiŋolu, ŋa a loŋ ne ko Gambiyankoolu de, i lafita miŋ na, wo loŋ paree ti aniŋ ŋaaɲaa. Ɲiŋ ne ye a saabu Fankadaŋ Fashion Shop, minnu ye a loŋ ko i la feŋolu bee ka bo naŋ Barcelona le Spain, i naata feŋolu fee naŋ ɲiŋ bankoo kaŋ puru ŋa n paree aniŋ ŋa ŋaaɲaa. Itolu duŋ ye pareeraŋo miŋ samba le naŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, bayolu. Kabiriŋ kee bayolu baŋ fo musu bayolu, dindiŋolu niŋ keebaalu, i lafita bayoo siifaa wo siifaa la, ɲiŋ ne mu bitikoo ti i si a soto noo daamiŋ. Anduŋ i maŋ naa daŋ wo la, i ko keelu la ɲiŋ duŋ feŋ ɲiimaalu, i ka a fo miŋ ye men dress, aniŋ musoolu la ladies wear, i ka i bee le soto. I maŋ naa daŋ wo la de, keelu la ɲiŋ haftaanoolu, loo xam ne dañoo ànd ak jamono. Musoolu la ɲiŋ abaayaalu aniŋ sweatpantsoolu, minnu ye a loŋ ko wolu lemu ɲiŋ kuttu ɲiimaalu ti. Keelu si i duŋ noo le, musoolu fanaŋ ye i duŋ ka taa office to dookuwolu la. Ntolu duŋ na bitikoo to, niŋ i futata jee, daamiŋ ye a loŋ ko a be Wellingara le, Neemala Joŋsoŋo to. N ka kiliŋ kiliŋ sandiroolu ke le, bari n ka muruŋ fanaŋ ka jamaa waafiroo ke, ka a fo miŋ ye wholesale aniŋ retail. Walla baadiŋolu, ŋa alu dahandi le de, niŋ a naata dundaŋ feŋolu le la. Ɲaa maŋ ɲaŋ na bo la moo fee koteŋ de, anduŋ n maŋ ɲaŋ na taa la dulaa koteŋ to, n ɲanta taa la daamiŋ, wo le mu Fankadaŋ Fashion Shop ti. Ali se n kacaaɲooyaa noo ɲiŋ telefonoo la le. 727 1402. Walla WhatsApp 501 5876. Fankadaŋ Fashion Shop, baadiŋolu, n naata le ali la fasoŋo buntuŋo miŋ be ali ye Gambia jaŋ ka bo ali naŋ Barcelona, Spain bankoo kaŋ. Walla ali ŋa n paree. Kadi sandin kema. N baadiŋolu, n baadiŋ lamoyirilaalu, jiibeerilaalu. Bituŋ moo be daa wo daa, fo Gambia leŋ, fo Gambia ye bantala. A fele murunta le naŋ koteŋ, tuma la miŋ na ŋa wo kankulaaroo samba le naŋ. Bituŋ ɲiŋ de, miŋ keta Fankadaŋ ti Fashion Shop, a ye bayi kuwo baŋ Gambia le. Walla niŋ miŋ lafita bayoo la doroŋ, i se feeroo ke i taa Fankadaŋ Fashion Shop. Anduŋ bulloo le fanaŋ be keeriŋ, niŋ i taata Gambia daa wo daa, keɲoo doroŋ, keɲoo be bii la, keɲoo be loo la, simentoo be loo la, simentoo be loo la. Bari niŋ buŋo banta fo ka baŋ, i ka lafi le ka a ɲiiɲandi. Walla niŋ miŋ lafita ɲiiɲandiroo la fanaŋ, Monto Paint Shop. Wo fanaŋ be ali ye Wellingara le, Wellingara. So walla wo kamma la, n ye tentu, n ye jayi. Bituŋ saayiŋ n na luntaŋo futata n fee studio kono jaŋ ne. N ka ɲiŋ ne fo waati wo waati, lamoyirilaalu itolu ka moyiroo ke. Bari jiibeerilaalu, wolu ka jeeroo ke, ka moyiroo ke. Walla n be miŋ ke la doroŋ, n baadiŋ, bisimilaayi Suu Radio to, aniŋ miŋ be keeriŋ. A baraka baake, Pa Modou. N kontaaneta bii Ala kiitita ŋa ɲoo je. N kontaaneta fanaŋ n dunta i la studio kono. Alhamdulillah. N ye kontoŋ i niŋ i la dookuulaalu bee. Moo kende. Aniŋ i la dimbaalu muumee bee. Alhamdulillah. N be duwaa la ɲiŋ studio ma, ɲiŋ studio Alamaa Ala ye baraka ke jaŋ. Amin, Allah. Ala ka n niŋ i la jaŋ buruka. Amin. Ala ye a balafaa niŋ a hiinoo soto la, a ye jaŋ kafu. Amin. Koo te feŋo lafita a ye tara ɲaameŋ, Alamaa Ala ye wo. Amin, Allahu ya Rabbi. Yoo, wo bee koolaa, i be dookuu meŋ fanaŋ na bankoo kaŋ, n ye tentuwo fanaŋ, n ye jayi. Inshallah. I ka meŋ fo, a ka moyi le, a ka lamoyi le. N be duwaa la fanaŋ, n ka kumakaŋo cii mennu ye. Ala maŋ i ke la n na kumoo moyilaa ti. Niŋ i ye a moyi, Alamaa i ye a muta. Amin, Allahu ya Rabbi. Rasul horomoo niŋ a barakoo to. Amin. Wo le mu ntolu bee la ɲaatotaa ti. Wo le mu tooɲaa. Ntolu niŋ itolu bee. Inshallah. Bari kuwo be taa kaŋ ɲaameŋ, niŋ a maŋ faliŋ, i maŋ bo, ntolu maŋ bo. N bee ka taama sila kiliŋolu le kaŋ. Sila kiliŋo. 70% or 80% bee ka duŋ lopitaani kiliŋolu le kono. Wo to ko n bee ŋa muru naŋ, i ka meŋ fo, i ka a fo ti ka fo, i niŋ i ɲoŋolu. Ala maŋ ke la kumoo moyi la. Amin, Allahu ya Rabbi. Amin. A baraka baake. Bituŋ baadiŋolu, ŋa a loŋ ne ko ɲiŋ mu kaŋo le ti miŋ ye a loŋ ko safeerilaalu faŋo fele i be a fo la ko very familiar. Bituŋ komi ŋa a fo ali ye ɲaameŋ, alitolu miŋ be lamoyiroo la bankoo karoo bee la, n niŋ miŋ be studio kono bii, wo le mu Abu Marong ti. Komi ŋa bankelu ke nuŋ ɲaameŋ, Abu Marong, ate mu Gambia diŋo le ti. Bari a be sabaririŋ Switzerland ne, Swiss bankoo kaŋ. Bari a murunta nuŋ koomanto la jaŋ puru ka naa dookuwo la bankoo kaŋ. Bituŋ a naata koleyaa kuwolu soto jaŋ, a tambita ɲiŋ siloolu la, siloolu minnu ye a loŋ ko i koleyaata baake. So, wo kamma la, bii n naata le kacaa soto. Abu, foloo foloo, i niŋ i si a fo moolu ye, bayiri ŋa a fo moolu ye le. Abu bota muntoo le, a dati muntoo le, fo a taata Swiss, a naata muruŋ naŋ Gambia koteŋ? Munaŋ Abu bota muntoo le? Ok, Pa Modou, a baraka wo ɲininkaaroo la. Nte mu Badibu diŋo le ti. Badibu fannaa jumaa, wo le mu Central Badibu ti. Central Badibu fanaŋ saatee jumaa, wo le mu Mandori ti. Mandori. Badibu Mandori. A be Central Badibu, ka fay bankoo le kaŋ. I si a soodoyandi noo ɲaameŋ, wo le mu a be Salikeɲe le bala. Salikeɲe. Aniŋ Salikeɲe teema is 1 kilometer. Puru diŋo yaa, Salikeɲe. Exactly. Exactly. Karamoɲoolu yaa. I si a soonoyandi ɲaameŋ, aniŋ Salikeɲe teema is 1 kilometer. Ala naata naa kiiti, ŋa n na dindiŋyaa bee ke jee le, n wuluuta jee le to, ŋa n na dindiŋyaa bee ke jee le to. Ko moo bee ka hustle ɲaameŋ. N ka bo jee le to, ŋa naa tilikandi taamoo la. We have to work hard. Hard, yeah. Ok, n na samaa senoolu koolaa, n si naa kombo kono ka fefe. Ok, nte mu moo meŋ ti ŋa Ala tentu baake. Alhamdulillah. N be a tentu la, n maŋ jooraŋo soto. Alhamdulillah. Bayiri n wuluuta Mandori, n naata Kombo, ŋa ɲati ɲatoo ke, wo ɲati ɲatoo kono, ŋa accident soto jaŋ in 1987. Accident jaw baa. Allahu. Fo m buloo kuntuta jee when I was 18 years. Ndeysaan. Biriŋ n siyo be sanji 18. Ndeysaan. Ok, bari Ala naata m maakoyi, moolu buloo kuntuta jaŋ, jamaa ka bataa le. Jamaa ka ke sadaa daŋ. Jamaa ka ke sadaa daŋ na. Yoo, bari m fanaŋ believe ta Ala la, laata kiilaa la sallallahu alayhi wa sallam. Aniŋ fanaŋ scientistolu ko, hadamadiŋo ye feŋ wo feŋ miira noo a kuŋo kono, a si a ke noo. A si a ke noo. Nte Ala ye loŋ, kiilaa loŋ, Pa Modou, that was my mentality. Moo la miiraloo ye meŋ wo meŋ ke noo, a si wo kuwo ke noo. Biriŋ m buloo kuntuta, alhamdulillah, m bota family kende bala, bayiri moo wo moo te bota mennu bala, wolu mu ɲaakoto dayimoonoo le ti. Bari ŋa n na wuluulaalu tentu, aniŋ mennu wuluuta n ye tentu. Allahu akbar. Ok, wo bee koolaa, Ala naata m maakoyi ŋa feefee jaŋ. Hustle ta jaŋ ne, ko Badibu dindiŋo bee ka ke ɲaameŋ. Ka silipaasolu waafi, ka bayolu waafi. Honestly, Pa Modou. Bari i maŋ falu suboo waafi. M maŋ wo waafi. M maŋ wo waafi. No, Badibu noo kundankoolu le ka wo ke, noo kunda. Kana muta n na baake. Bisimilla. So, fo Ala naata m maakoyi. In 1992, 93. Ala ye a ke fanaŋ, m faamaa fanaŋ, n na born father, alhamdulillah. Ŋa a tentu, ŋa a jayi. Ok, ate siita tubaabuduu le. A ye a diŋolu bee wuluu tubaabuduu le. Gambia passport le be nte bulu. Nte niŋ Bari Muskiliŋ, a ye ntolu le wuluu jaŋ. Too be n doomaalu bii moo seyi, wolu bee wuluuta tubaabuduu le. But with all that, a ye nte tu a kotoomaa le bulu, a dokoo le bulu, a ye n kuluu, a ye n dii a la. N naata Serekunda ŋa a ɲati ɲati, m maŋ ɲiŋ soto ko m be surrender la, m faamaa ye kuwo bee ke n ye. Wallahi. Komi dindiŋ jamaa ka meŋ soto, m faamaa be tubaabuduu. M faamaa, haa, nte maŋ na miiraloo loo wo ɲaama. N taata n ɲoŋolu ka meŋ ke, ŋa wo le ke. Ala naata m maakoyi fanaŋ, Ala ye m maakoyi a kono. Fo n ko n taa jooraŋ soto la. Ok, n faŋo le naata naa visa ɲati ɲati. Haa, n faŋo ye, honestly. You know, n taata Brussels in those days. N faŋo le ŋa visa hustle jaŋ. Ala ye m maakoyi ŋa a soto, ŋa ticketoo saŋ ka taa Brussels. N faamaa wulita naŋ Paris, ka naa n taa Brussels. Bari biriŋ ko m bi taa tubaabuduu faŋ, n faŋo wuluu faa ko, Ɲaabu, ko haa. Ko n sa Mandinkoo la, ma daa loŋ n ye ɲiŋ kaŋ ko. Anyway, buloo be ɲaameŋ. Haa, bari silaŋ ŋa Ala taa rek, stay there. N ko a ye no, ite ɲanta meŋ ke la n ye, i ye wo ke le. Ŋa wo too tu Ala bulu. So, n taata tubaabuduu. A ko i ye Ala taa nuŋ, i ye stay. Haa, ŋa stay jaŋ. Yoo, bari ŋa a je ko. Bari komi i ye a fo ɲaameŋ, philosophy, hadamadiŋo laata feŋ wo feŋ na. A si wo noo le, Pa Modou Bojang. Haa, honestly. Koyolu la miiraloo mu ɲiŋ dammaa le ti. Moo ite ye meŋ wo meŋ miira noo, i laata a la i si a kuwo noo. I si a kuwo noo. Haa, n duŋ kana muru kooma fanaŋ. Ala daani ye wo kuwo. Ite Pa Modou Bojang. Jamaa lafita ɲiŋ radio ye baraka. Bari jamaa fanaŋ lafita ɲiŋ radio ye buruka. Saayiŋ a tuta ite le bulu, i be duwaa la, i ye ŋaniya mulu soto soro a la. I ye naa Ala daani ɲiŋ kuwo ɲanta work la le. Maari maŋ sita la ɲiŋ work ndi. A be work la. I maŋ a je a be looriŋ. Wo lemu tooɲaa ti. I ye a faamu? So ŋa a ke wo le ɲaama, n taata Brussels, n faamaa naata n kamma Brussels, n taata Paris. To make story short, Ala naata kiiti n siita Switzerland. N futuuta jee, ŋa diŋo wuluu jee fo bii a be a la university ke kaŋ, a be a la masters ke kaŋ. And then n naata. Wo bee koolaa for the last 27, 28 years. N ko nte mu misilimoo le ti. Tubaabuduu n ka sali le, n ka suŋ. Bari misilimoo fanaŋ sometimes i need i la society. I la society, surrounded by your society. Exactly. Aniŋ Pa Modou, ite fanaŋ ye a loŋ ne tubaabuduu jee diyaata le baake. Bari hadamadiŋo fanaŋ moo meŋ wuluuta jee, i lafita tumandoo i ye tara jaŋ. So n naata naŋ sondomoo kono, n naata a jiibee m be muŋ ne ke la Gambia jaŋ. Wo Gambia fanaŋ m be muŋ ne ke la, kibaaroo le naata n kaŋ. Meŋ ye a loŋ ko, Gambia diŋo naata i kaŋ. A ko i ye ko, maakoyi ŋa ɲiŋ kuu kaari ke. Ok, nte maŋ karaŋ, n maŋ A loŋ sako B, ŋa a fo teŋ. And that's the truth. Bari Ala ye n soo miirali kendoo la. Yoo, so, a ye ɲiŋ yitandi n na ko, ŋa kuu kaari ke. Niŋ i si invest noo n ye jee, ŋa wo ke. Then i be a je la nte si n nafaa a kono, ite ye i nafaa a kono, banku diŋ jamaa fanaŋ si nafaa noo a kono. N ko a ye n maŋ dookuwo ɲiŋ loŋ. Wo le mu dookuwo jumaa ti? A ko n ye nte mu journalist le ti. Bari a diyaata n ye, a semboo te n na. Ala la deemaaroo to a semboo be nte la. A tara n maŋ a loŋ. N maŋ ke tinti kiliŋ moo faŋo ti. Honestly. Ok. A fanaŋ naata a kaŋo dii moo la, wo naata n kaŋ. Laata wo maarii la. Ka Gambia diŋ faasaa, n naata naa laa wo fanaŋ. N ko a ye fo n ye ite si a dookuwo noo le, n duŋ a si ke noo le, a ko n ye a si ke noo le. Ok, n naata a je ko, nte mu bankudiŋo le ti, wuluuta jaŋ ne, nduŋ lafita taata Gambia. Batu ŋa wo kuwo ke. Wo le mu, ka naa pointoo ɲiŋ to, wo le mu, a ka a la dookuwo mu radio le ti. A ka a la dookuwo mu, a munta moo si a fo, ite faŋ maŋ radio loŋ. Bari bankudiŋ doo le ko i ye ko, ate mu journalist Ate mu journalist. I si radio loŋ, a be taama la le, andi a si moo jamaa nafaa. So, ok, biriŋ a ye wo fo n ye, a ye daliiloolu samba n ɲe naŋ. You know, n ko a ye, ok, ali ali taama la kuwo ti, bari nte si a noo la. Faniyaa nte. Ŋa meŋ foloo foloo miira, vacance-olu be soto la ɲaamiŋ. Bari a tara, alhamdulillah, n be Switzerland. Ok, ŋa privilege fanaŋ soto Ala la deemaaroo to. Ok, a ye a fo n ɲe, n naata commit a ye, n ko a ye ali ali taama la kuwo ti. Bari bii, ka bo bii la, woto n ye laahidi, n be duŋ na kuwo ɲiŋ kono. N taata website doo to, meŋ ye a loŋ ko a be Italy le. Ok, n lafita Solent jooraŋolu mennu la. Wolu ye email, i ye mennu soto. Ala ye a loŋ, kiilaa loŋ. Ŋa a bee samba a ye naŋ, ŋa ko n ɲe, these are the, ɲiŋ ne mu feŋo ti n lafita meŋ na. Ala ye n maakoyi fanaŋ, ŋa kodoo transfer, kodoo siyaata. Ŋa a samba naŋ. Haa, honestly, ŋa jooraŋolu mennu saŋ naŋ. Ok, n naata Gambia fanaŋ, a bulata kayitoolu kuwo nooma. Wo le mu bankoo la luwaa ye meŋ ɲininkaa, radio station o, niŋ i be a yele la ɲiŋ bankoo kaŋ, ate le ye wo loŋ nte ti. A ye a bee samba naŋ, a ye a yitandi n na. Ɲiŋ ne le ɲanta ke la. Ɲiŋ ne le ɲanta ke la. Niŋ Ala laata n kaŋ radio ye soto. A bulata wolu bee nooma, procedure nooma. Pa Modou. Ok. A ye a kayitoolu joo, mennu ɲanta ke la, a ye i bee ke. Taata ŋa dulaa jiibee a ye, a be radio ɲiŋ operate la daameŋ fanaŋ. Palaasoo ɲiŋ to. Palaasoo ɲiŋ to. Ok, Ala taata a ke, ŋa dinkiraa meŋ fanaŋ choose, jee luwaasoo dammaa is $200,000 per year. A munta saw, ali ye daameŋ, ali la farajoo ke la daameŋ, saŋ wo saŋ 200,000. Dalasi 200,000. I be wo le joo. A be main highway Bijilo sila baa kaŋ. Or you can say it opposite China Embassy. China Embassy. Or Gambia Maritime. Okay. Building o meŋ be a la opposite. Ay, ŋa buŋo apartment o taa jee. Cost $200,000. Ŋa wo joo. Wow. Honestly. Nduŋ bari wo ye a tara registration olu keta le, feŋo bee keta, wolu bee jooriŋ. Niŋ Ala teema. N be deemu kaŋ. Registration o, niŋ i ko registration o, muŋ ne register ta noo? Wo le mu ɲiŋ ti ka radio ɲiŋ, n si a fo noo ko business o ka register ɲaameŋ. Register, haa, business registration. Business registration. Okay, good. Ŋa a bee ke, a ɲanta mennu joo la ŋa i bee joo. Honestly. A maŋ jara ŋa a maarii too teyi. I ye a faamu le? So, n taata ŋa luwaasoo taa. Ŋa a joo, ŋa decoration o bee ke, ka feŋo bee set up. I ye a faamu? So, kuwo ɲiŋ naata naa late baake. I ye a faamu le? N maŋ daliili loŋ a la. Moo naata n niŋ minister fayi ɲoo kaŋ, n naata meŋ faŋo la. Pa Modou Bojang, meŋ laata n kaŋ, a kana laa Gambia diŋ kote kaŋ. Muŋ ne ye a leetindi? Meŋ ye a leetindi, n si a fo noo ko, because n maŋ naa politikoo la jaŋ. Bisimilahi. N naata n na banku diiyaa ɲantoo le la jaŋ. Honestly. N duŋ lafita ɲiŋ fo la ite le fanaŋ ɲaatiliŋ ɲaa la. Bisimilahi. Tumoo meŋ na n laata ko tooɲaa moo le mu ti, n ke foloo le. Anduŋ Ala maa Ala ye Gambia diŋolu ke n na kumoo moyi laa ti. Amiin, Allahu ya Rabbi. Meŋ ye a bee saabu, i si laa Gambia diŋo bee kaŋ. I be dookuwo meŋ na, i ye continuer a la. Ɲiŋ kamma, bankoo diŋo kana sii bankoo diŋo kaŋ ka a la ɲantoo taa buloo kono. Bankoo diŋo kana sii bankoo diŋo kuŋo kaŋ, ka a la ɲantoo taa a buloo kono. Muŋ kamma, nte be parti doo le to, ɲiŋ doo be parti doo le to. Ali be kuu tabi kaŋ meŋ ye a loŋ ko, meŋ faŋo bankoo president ti a maŋ a loŋ. Ibrahima Silla, Ministry of Information, ate le mu a ti nuŋ. A maŋ ke moo te a fo la, n maŋ karitewo fayi Adama Barrow ye. Bari n maŋ naa jaŋ ka President Barrow ka criticize. N maŋ sii jaŋ. Mais n sii jaŋ pour ka a fo Gambia diŋolu ye ko, meŋ laata nte kaŋ, a kana laa moo kote kaŋ. Wo le nte sii jaŋ. Radio ɲiŋ taata yele, a maŋ taa yele. Bari sooma i kana ke banku diŋ koto la. Nte ŋa meŋ ke jaŋ a siyaata dalasi miliyoŋo ti. I ye meŋ dundi ɲiŋ project. Honestly. Ŋa n na vacance-olu kumandi meŋ na Italy, including luwaasoo 200,000 per year, a jooraŋolu bee hayinana, a bee naa restore naa kuu senuŋolu. A taata Aba Mansour, a taata ko fojoto faloo. Wo maŋ ɲaŋ na ke la Gambia diŋolu. Jooraŋolu bee be jee. Jooraŋolu bee be jee tu. A bee seta fanaŋ. Ŋa technicianolu samba naŋ. Moo bee ye a studio faŋo je internet o to le. I think, ŋa a je. Keba Kamara be studio meŋ kono. Keba Kamara be studio meŋ kono. Nte le ŋa investment o ke jee. A taata buŋo meŋ to, n na buŋo le mu. So, wala i ka journalistoo meŋ fo, i niŋ meŋ be Keba Kamara le mu, ŋa naa a too to. Wo le mu Keba Kamara ti. N maŋ Keba Kamara loŋ suu to, n maŋ a loŋ tili to. Bari ŋa meŋ je doroŋ, wo le mu Gambia diŋolu ti. I taata bo Badi Kere Pate, i taata bo Kombo Birikama, nte ɲaakoto meŋ kummaata, i doosinmaata, wo le mu Gambia ti. Naŋ ŋa dookuwo ke. Ala naata m maakoyi fanaŋ, meŋ ye n duŋ ka naa jaŋ. Ŋa President Barrow la kumakaŋo moyi. Just few days ago. Miŋ keta. Wo le mu ɲiŋ ti New York, a diyaamuta Gambia diŋolu ye. M bee ŋa naa jaŋ, moo si meŋ ke noo jaŋ, i ye a ke jaŋ. Anduŋ wo le te sii jaŋ. Nduŋ wallahi wo le nte sii jaŋ. Woto ko, wo ka meŋ fo moolu ye, wo niŋ a la moolu ka taamandiroo ke meŋ na, paamoolu maŋ kiliŋ. Ɲanta ka jaŋ ne seneyandi Gambia diŋolu ma. Bisimilahi. Ibrahima Silla, a haaɲita, a fatiyaata, a maŋ balafaa soto Gambia diŋolu ye. Yes. Wow. N faŋo taata n niŋ a siita a la ofisoo kono. Buuɲaa kaŋ, horomoo kaŋ, a ko meŋ ye n sii jee, wo le mu ɲiŋ ti ko ntolu ye, m maŋ a loŋ embargo or something like that. I ye wo le laa woto kaŋ. I ye faani baa le laa puru ka radio lansinoo leetin. Muŋ ne ye a tinna wo be ke la? Muŋ ne mu i la daliiloo ti? Banku diŋolu be suu la. I maŋ daliila fo ali ye. I maŋ daliila fo. I ko le doroŋ embargo. Embargo. N fanaŋ ŋa wo moyi le ka a fo i ye embargo le ke for radio station. N daa Ibrahima Silla daa a la ofisoo kono. Kiliŋ na bita n na kaburoo kono. Wo bee maŋ ke feŋ ti puru ka a samba niŋ politikoo la. I ye a muta ko niŋ radio studio loota jaŋ, a be President Barrow le criticize la. Muŋ na i be wo miira la? Bankoo ye luwaa le soto meŋ ɲanta fo la wo radio station o to. Niŋ i ye a ke, kuwo ke meŋ niŋ luwaa maŋ taa, a be soroŋ. Niŋ i ye a ke meŋ niŋ luwaa maŋ taa, a be soroŋ. Niŋ i lafita a ke la landa tamboo ti, a be soroŋ. Bari meŋ taata siloo la, a ɲanta yele la, muŋ na Ibrahima Ba wo laa la wo kaŋ, moo maŋ a ke. Ibrahima Silla le ye a ke. N si kali ko hani Adama Barrow maŋ wo kalamuta. Bari i maŋ a loŋ fo a ye Adama. Haa, n maŋ wo fanaŋ loŋ. Bari ŋa a loŋ ko niŋ ministry, wo le marata a la ministry. Hani wo le ko a be kuwo ke la, meŋ ye a loŋ ko a niŋ siloo maŋ taa. Wallahi, ite Pa Modou bo jaŋ. Radio embargo te ke noo la, Adama maŋ a kalamuta. Yoo, woto saayiŋ. I soke, niŋ i ko n te radio lansinoo dii la koteŋ, ŋa a seize le. Wo hani expertoolu ye a karaŋ, Adama ɲanta a moyi la le, because wo mu major issue le ti. Mais, ok. So i ye wo le ke, ate Ibrahima ko wo le be a kaŋ. A ko wo le be a kaŋ. A ko wo le be a kaŋ. A daa, n daa, niŋ Ala teema. Muruta a kaŋ koteke. A ko a be bo la le. A ko embargo be bo la. Bo la le. That was last year. N si a fo over 10 months ago. Seruŋ. Seruŋ. Janniŋ kartoo be fayi la. Janniŋ kartoo be fayi la. Waati ate be jee minister. Waati ate le be jee minister. Ok. Kuu kiliŋo. Fo n na dalasoo miliyoŋ, a be taa kaŋ zero. N na jooraŋolu be tiɲaa kaŋ. Ŋa luwaasoo meŋ joo, n na 200,000 dalasi taata free. Pa Modou Bojang. I ko ŋa sankari 12 ŋa wo le joo jee. Pa Modou, n ka dameŋ yitandi jaŋ, fo ɲanta ke la Gambia diŋo la le baŋ. N banku diŋ, n bataata Tubaabuduu, n taroo ŋa n na kodoo fanaŋ samba naŋ jaŋ, a dooyaata ɲaa wo ɲaa. Banku diŋ wooro be looriŋ meŋ ɲanta dookuwo ke la wo radio studio kono. Meŋ niŋ fitarraa fula maŋ kiliŋ. I ye wo bee ke, i ye ko fo ɲaa. I si i faŋ develop noo, niŋ i maŋ ɲoo loŋ. Fuloolu be a kono, Mandinkoolu be jee, siyo bee be jee. Ŋa i je le. Suruwaa sunkutundiŋo, Joolaa sunkutundiŋo be jee. Muŋ na i be wo ke la nte Abu Maroŋ na, walla i be a ke la yoro la Gambia? So, okay. Let's see. Niŋ misaali fee naata puru ka radio loo. I futata ministeriyaa le. A ko i ko embargo le be jee. Janniŋ minister be a fo la embargo be jee, fo i nene niŋ a ye ɲoo je le nuŋ before about this particular radio? N niŋ a maŋ ɲoo je. M be miŋ na ka discuss about this radio. N niŋ a maŋ ɲoo je. So, wo le keta ali la ɲoo je. Wo le keta n na ɲoo je foloo ti. A ko i ko embargo be jee. A la office o to. A la office o kono. Wallahi, GRTS. So, ate le radio apply ɲaadii? Radio apply ta le ko a normal procedure, Keebaa, n si a fo Keebaa, hani a tuloo be n na, a be lamoyiroo la. Feŋo dunoo bee fele. Because miŋ ye n jaakali, Ibrahima Silla as a minister, a maŋ semboo soto ka radio dii. And a maŋ semboo soto ka radio soroŋ. So niŋ a ko ite ko m be a dii la le, niŋ i ye a tara a ye wo le fo, wo mu kuma kenseŋo le ti. A ye a luŋ nene le. Because Ibrahima buka radio dii, minister buka radio dii. Minister ka miŋ ke wo le mu approval ti. Tumandoo bi jee nte la miiroo to, i ye a loŋ m be kacaa le. a be kummaa la baake. N na miiroo to, procedure ɲanta taa la ɲaamiŋ, a maŋ taa wo ɲaama. A taata ɲaama le. A taata ɲaama le because muŋ ne mu jaŋ pointoo ti. Pointoo naata meŋ na, procedure taata ɲaama le. Because n ɲanta jooroo ke la daa wo daa, ka Mandinka kaŋo sutuyandi. N ɲanta jooroo ke la daa wo daa, registrationoo ɲanta ke la daa wo daa, ŋa wo bee ke le. Kiliŋ maŋ a fo n ye ko, ali kana n na ɲiŋ taransoo joo jaŋ. Kaatu right now, ɲiŋ te ke noo la, i baakoo le be jee. Yes. Meŋ ye n sii Ibrahima Yaa, i ko i baakoo le be jee. Including Pura ye meŋ fo n ye. I ye a faamu? Pura. Haa. Okay, good. Including Pura ye meŋ fo n ye. Very good. Wallahi, n maŋ lafi Pura la officer doo too fo la. Hani saayiŋ miŋ be jee. I ye a loŋ, niŋ i ye a je ŋa jee ɲininkaa, moo jamaa le be jiibeeroo la right now. Ŋa a miira over 3000 people be jiibee kaŋ. So, moo miŋ be lamoyiroo la, m maŋ a moo loŋ. Yoo, bari komi ŋa a fo ɲaamiŋ, janniŋ any registration be ke la, radio ɲanta le ka apply. Fo niŋ i lafita radio station o la, i ɲanta foloo la daamiŋ wo loŋ Pura ti, m maŋ a loŋ fo ali foloo. We went there, n taata jee. I ye foomoo dii ali la le. A bee, ŋa a fill. Ali ye foomoo bee fill. Ŋa a bee fill. Ali ye jooroo ke muntoo le? Keba can answer that question. I ye a faamu? It will be very much important pur Keba fanaŋ ye tara nuŋ jaŋ. Because i ye a loŋ Pura i buka jooroo ke wo. N lafita ka a tandi la komi ɲiŋ radio taamata ɲaamiŋ. Because ntolu ŋa ɲiŋ lansinoo soto 2011. Waatoo Yaya Jammeh baluu la. Yoo, bari janniŋ 2016, 5 years o elapsed time. So, m maŋ radio ɲiŋ operate. So, luwaa to, niŋ i ye lansinoo dii i la, i maŋ radio operate for 5 years, automatically wo lansinoo ɲiŋ keɲaa. So, ntolu naata muru ne ŋa a reapply again. Because already ŋa lansin doo soto, bari ŋa a reapply. Wo le ye a tinna n ka i ɲininkaa fo Keba miŋ ye a loŋ ko a ko ite ko a si tambi noo i ɲaato ka radio establish, fo a ye due process taa le miŋ mu ka radio establish. Because miŋ keta i ɲanta foomoo taa la Pura le. I ye foomoolu sign, i ye foomoolu fill, i ye naa wo foomoo murundi Pura. Now i ye i batu Pura la approval o. Niŋ Pura ye a approve, no, Pura ka recommendation o le. Recommendation. Komi ɲiŋ de, ŋa a la kuwolu kisi kisi le. N si a je noo le a si radio taamandi noo. I ye i la application o kii minister ye. Minister ye. Minister fanaŋ ye a jiibee, a ye a approve. So, m maŋ a loŋ fo Pura la recommendation o taata minister yaa le fo a maŋ taa. Ok, jaŋ ne mu pointo ti. I ye feeroo meŋ taamandi jaŋ. Wo Minister of Information, Ibrahima Silla le be siiriŋ jee, ate le ye feeroo taamandi. I ka ɲiŋ due process meŋ fo, ŋa wo bee ke le. Pura. Pura. Ali ye foomoo bee fill. A bee tuu, a bee fillta. Wo la copy be ali bulu. A bee tuu, a bee fayiloo be laariŋ. Okay, good. Bari muŋ ne naata n sii Ibrahima Silla yaa? Saayiŋ ite la pointo meŋ to wo le mu ɲiŋ ti, i baakoo le be jee. Biriŋ kumoo futata minister ma, wo le nte siyaa yaa. I ye a faamu? Pura ko embargo le be jee. Pura ko embargo le be jee. Pura ko embargo le be jee. Pura nte, kumoo ka bo ministry le. Honestly, Pura le ɲanta a fo la. I ye a loŋ Pura is the regulatory authority. Feŋ wo feŋ niŋ a naata radio la karoo la. Because niŋ i ye a je, I'm talking to you out of experience. Radio le be m bulu. I deal with Pura. Pura kodi kiliŋ, i ka wo le joo Pura. Wo le mu regulation fee ti. Bari wo fanaŋ niŋ i ye lansinoo soto fo ka baŋ. Aniŋ spectrum fee. Bari ɲiŋ spectrum fee niŋ lansinoo, i ka taa a bee joo GRA le. I be wo joo la noo ɲaadii le? Wo le mu niŋ Pura ye, niŋ i taata fo i ye i la lansinoo soto. Niŋ i ye lansinoo soto, wo waatoo i la lansinoo bala, a be tara la safeeriŋ jee, i ɲanta ɲiŋ ne ke la, itolu ye miŋ expect pour ite ɲanta miŋ ke la. I maŋ ɲaŋ na miŋ ke la, wo bee ka tara i la lansinoo bala le, wo ye tara i bulu. So, i niŋ wo lansinoo le ka taa GRA. Niŋ i futata GRA, now 300,000, i ɲanta wo le joo la pour i ye a start. Bari fanaŋ, spectrum fee wo le mu pour i la frequency ti, i be wo fanaŋ joo la. So, niŋ i ye wo joo, then from there, i si i la material o saŋ ne kick noo. So, n lafita miŋ loŋ na, because i ka a fo Ibrahima is the last point. Ministry is the last point. Ɲiŋ kuwo bee ɲanta dada la Pura le. Pura le ɲanta a fo la i ko embargo le be jee. Pura le ɲanta recommendation olu ke la. So, wo le na m be ɲininkaaroo la fo, ali ye wo process taa Pura le, niŋ ali ye wo process taa Pura, muŋ ne keta Pura la level? Fo Pura ye a fo ali ye le ko, kayitoo ɲiŋ, i ye a forward le to the minister or not? Okay. Pour i ka ɲiŋ due process meŋ fo, a bee keta le. Finally, pour a ye meŋ fo n ɲe, wo le mu ɲiŋ ti ka kumoo sutuyandi, n baakoo le be jaŋ. Pour a ye wo le fo. Pour a ye wo le fo. N baakoo le be jaŋ. Bari silaŋ, moolu naata invest, ka ne la feŋo invest i la bankoo kaŋ. I ko n baakoo be jee. Wo n baakoo be jee, bari n baakoo muŋ ne ye wo noo, i maŋ dalili fo. I maŋ dalili, daliloo ɲanta fo la. N ka pointoo meŋ fo jaŋ, i si n faham. N ŋa kumoo siyandi ɲaa wo ɲaa, bari n ka meŋ fo jaŋ, a jeemoo be daameŋ. I ye a loŋ PR is very important. Exactly. Niŋ i ko moolu ye ɲiŋ te ke la. Ɲiŋ te ke la. Muŋ ne ye a tinna a te ke la? Jaŋ ne ɲanta ɲininkaa. Because hani ntolu faŋ, n ka a moyi le ko embargo le be keriŋ. Bari muŋ ne ye a tinna embargo? Bari muŋ ne ye a tinna embargo be keriŋ, aniŋ muŋ ne ye a tinna a be tu la jee? I ye a loŋ, i maŋ wo fanaŋ fo moo ye. Fo ka naa tuku bii la. Saŋ kari 12, ɲiŋ ne mu jaŋ pointoo ti. Niŋ i ko n ɲe n baakoo le be jee, n ŋa invest, n ŋa n na kodoo invest. I ye a faamu le? Pour a ye wo fo n ɲe. Daameŋ i ye a loŋ ko i ka ɲiŋ meŋ bee fo, wo le ye a semboo soto. I ye a loŋ sa, wolu ko n baakoo le be jee. Bari saayiŋ muŋ ne ye a tinna, muŋ tuma la ɲiŋ be bo la, aniŋ muŋ ne ye a tinna ɲiŋ be tara jee? I ye a faamu le? To high level. Then n taata minister yaa. I ye a faamu? N taata minister yaa, wo le n sii minister yaa, Ibrahima yaa. Lafita radio yele la. Pour a ko n baakoo le be jee. Wo n baakoo muŋ ne ye a tinna a be jee? Nduŋ ɲiŋ fanaŋ yitandinta ne la ko, semboo bota minister le yaa, wo le ye a laa jee. Embargo. Haa. Wallahi, waatoo karte fawo bi naa sutiyaa. Wallahi. N niŋ Ala teema. Aniŋ silaŋ muŋ ne mu daliloo ti, Gambia diŋo ye lafi kuwo la? I ko n baakoo le be jee. Bii saŋ kari 12, Pa Modou Bojang. A maŋ ke noo. A maŋ ke noo. Ɲiŋ ne mu jaŋ diyaamoo ti. Muŋ ne ye wo noo? Nduŋ waatoo, ɲiŋ minister meŋ be jee saayiŋ, n maŋ wo loŋ. Lamin Kuyini Jammeh. N maŋ wo loŋ, n te feŋ fo noo la a ma. Bari waatoo Ibrahima Silla, wo le be jee. Bisimilahi. So, kabiriŋ Ibrahima, i faŋo ye a je le ko Ibrahima be kalasi kalasi kaŋ. I faŋo sonta a la ko Ibrahima te a dii la le. Ok. Still i la feŋolu be i bulu le, anduŋ i la business registration wo be i bulu le. Biriŋ Lamin Kuyini naata, i taata jee le, wo i be a follow up kaŋ ne fo i give up ta le saayiŋ? N naata meŋ fo jaŋ. Because n si a fo noo n give up ta le. Haa, i give up ta. Haa, because saŋ kari 12, n ŋa a kuwo nooma le, n baakoo le be jee hani bii n maŋ kuma moyi. Biriŋ ɲiŋ minister doo naata, n te feŋ fo noo la a ma. Siŋ faa kiliŋo, n maŋ a taa. Because ɲiŋ saŋ kari 12 n ŋa wo bee batu le. N maŋ kuma moyi. Fo ka naa i buka ɲoo la fayiloolu fanaŋ je. Wo ɲiŋ bankoo maŋ system o soto fo, m bee ɲanta wo understand. There is no system in the country. Wo be looriŋ ne, wo be Kenebaa. Nduŋ system o le ɲanta tara la bankoo kaŋ. System o le ɲanta tara la jaŋ. But there is no system. Ɲiŋ ne ka ntolu duŋ tili wo. Yoo, silaŋ, meŋ mu n na diyaamoo ti jaŋ, Pa Modou Bojang. I si Pa Modou koŋ ɲaa wo ɲaa. I si Abu Marong koŋ ɲaa wo ɲaa. Bankoo la system o wo nte i taa ti. Nduŋ wo maŋ ɲaŋ na ke la i taa ti. Nduŋ kana a tara dinkiraa to, i ye niidiyaa taamandi jee meŋ niŋ siloo maŋ taa. Ɲiŋ ne mu jaŋ diyaamoo ti. Kana a loo banku diŋolu. Ite faŋo ko, i la ŋaniyo banku diŋolu ye naa i la bankoo kaŋ. I ye sabati jee, ko ite be lafiriŋ siiriŋ i la bankoo kaŋ ɲaameŋ. Ala ye i suwasoo noo meŋ tenkuŋo niŋ a palaasoo la. Banku diŋ doo naata, i ka a fo ɲiŋ ne be kuwo kunna. Tilimbaliyaa kaŋ. Pa Modou Bojang, ɲiŋ ne mu diyaamoo. N maŋ taa ɲiŋ new Ministry of Information, n maŋ taa yaa, Pa Modou. Because n discourage ta. I discourage ta le already. Because sanji kiliŋ be ɲiŋ bankoo kaŋ. Ɲiŋ bankoo kaŋ baturoo la. Baturoo la. Hani sooma. N na bakaasoolu. I ye a loŋ saŋ n si a fo n na bakaasoolu. Bari fanaŋ. Zero. N ŋa i ɲininkaa doo fanaŋ na. I ye a loŋ i be duu la kuu wo kuu to, research is very important. Biriŋ ali be duŋ na ɲiŋ to, ali ye ɲininkaaroo ke le fo a si soto noo le, fo a te soto, fo, because embargo ŋa a moyi waatoo miŋ na a meeta, there is more than a year. Ŋa a miira radio labaŋo miŋ operate ta, wo le mu Bulundaa radio ti Gambia jaŋ. Biriŋ a bota wo la n maŋ a moyi, yeah, because ntolu faŋo lafita nuŋ ka twin studio soto in the provinces. But i ye wo le fo ntolu fanaŋ ye ko embargo. Yoo, bari muŋ na ne be wo fo le, muŋ ne mu embargo be keriŋ? Ɲiŋ ne mu jaŋ diyaamoo. Haa, jee naata niidiyaa le kono, Pa Modou. I la miiroo to. Haa, jee naata niidiyaa le kono. Jee naata niidiyaa le kono. Aniŋ comme ça, ɲiŋ jeemu kiliŋo meŋ ka ɲoo samba. Bari, to be honest, ŋa a miira niŋ jee naata niidiyaa kono selective, i be a moyi la le, i be a dii kaŋ moo. Aniŋ i maŋ understand. Niŋ i ye a tuma i ye a dii n na nuŋ, i ye a dii doo la nuŋ. I ye a dii doo la. Wo te work la. Wo will be selective. I ye a understand? Wo le be muluŋ jawuyaa la ɲiŋ ti. Bari silaŋ i ko le ŋa a laa ɲiŋ kaŋ. Bari saayiŋ i ye a laa moo bee le kaŋ across the board. Haa, because n na miiraloo to. Haa, because ite dammaa maŋ radio apply, to be honest. Moo doolu fanaŋ bi jee le minnu ye a loŋ ko radio apply, bari muŋ na, they don't get it. Yoo, bari muŋ na? Haa, bari maybe itelu ye a je le ko, even it's not right. You understand? Bari embargo maŋ laa misaali fee ite dammaa fanaŋ kaŋ. Embargo laata moo doolu kaŋ. A si ke fanaŋ technically, i maŋ tara a fo kaŋ, bari a si ke fanaŋ wo loŋ, m maŋ a fo wo loŋ. Bari miŋ kummaayaata jaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, n niŋ ite si agree noo miŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko, i ɲanta ka ntolu Gambia diŋolu respect. I ye finti, i ye a fo n ye muŋ ne ye embargo saabu fo air space o ɲiŋ. Because niŋ i naata a jiibee, niŋ i taata boloŋ kono, raji ti jee. Bari niŋ i naata Kombo jaŋ, wo a bee mu rajoo le ti. Labaŋo la frequency le ka seleŋ seleŋ ɲoo kaŋ ne. You don't know what to listen. So ɲiŋ ne ye a saabu ntolu lafita nuŋ ŋa radio soto in the provinces. But it will become a problem. Because i ye muŋ ne fo n ye, wo le mu embargo ti. So nte ŋa a miira, miŋ bi jee, wo le mu ɲiŋ ti ko, janniŋ i be jooraŋolu saŋ na. Nte ŋa a miira ali ye miŋ ke, ka a fo miŋ ye, how to call it, i maŋ diŋo je bamburaŋ kaŋ. Ali ye wo le ke. Minnu ye advice noo, i ɲanta, because ntolu, janniŋ n ka lansi noo ɲiŋ ne, hani microphone o m maŋ a saŋ. Because gambling no. I si i jiibee noo teŋ ne, i ye i kisi kisi faŋ, i ye a fo i ko i maŋ radio la background soto, ŋa i bali, i te kuu noo la. Because wo mu itolu la dookuwo le. Yoo, bari i naata taa la ka millioŋo taa, ka feŋolu taa, ka dulaa luwaasi, ka studio loo. Nte ŋa a miira minnu ye i advice, wolu le ye i mislead. Aniŋ meŋ be jee, Pa Modou. Niŋ a tuma i mu banku diŋo ti. Haa, i ye a loŋ banku, listen. Hani, i ye a loŋ m be jaŋ ne nooma. M be jaŋ ne nooma, Mister Bojang. Comme ça, ite ka meŋ fo, ŋa i la pointo ɲiŋ je le. Yes. I be a koleyandi kaŋ banku diŋolu le bulu. Nte si tara noo tubaabuduu le. I'm not living in this country. I ye a faamu le? Niŋ n lafita maani kuluŋo order la, n si taa noo hani website o to le. Maani kuluŋo la daliiloo le mu ŋ na ti, because itolu le ye a ke jee. That's fine. I ye a faamu? Itolu le ŋa a ke jee. Niŋ i lafita ordering ke la, i ɲanta muŋ ne le ke la? I ye a faamu? I ye wolu ke. Wo maŋ ɲiŋ ɲininkaa, m be taama la n siŋo la ŋa taa office kono. Duniyaa la système o ka taa teŋ ne, Pa Modou. Ɲiŋ ne mu système o ti, wo le ye a tinna Gambia bee be diyaa. So ɲiŋ ne mu problème o ti. We want to change that system. N ka wo le fo. But niŋ a naata to the issuance of the radio, i ye a loŋ m be wo le fanaŋ kono. Miŋ a dunna ɲiŋ système o la tiiɲaa. I will give you that time for you to say that. Wo mu Gambia diŋo bee la right. Bari ŋa a miira niŋ a naata radio station o la, i ka minnu jalayi, nte fee wolu maŋ ke jalayitaa. Jalayitaa le. Nte fee minnu ye i bula sandiroo la, i maŋ i la research, wolu le mu jalayitaa. Because wolu maŋ i la research ke, i ɲanta nuŋ ye. Because i maŋ a je, niŋ i ye a tara misaali fee, i ye Pura la, niŋ i ye insider soto jee Pura ko, ntolu de ŋa recommendation o ke le, ŋa a je ko alitolu ɲanta ɲiŋ soto la. I ye a understand? Bari Pura maŋ wo fo. Pura maŋ tara feŋ fo kaŋ. Pura ye miŋ fo ali ye, wo le mu ɲiŋ ti ko embargo le bi jee. I taata minister yaa, wo kuu kiliŋo le. Yoo, niŋ i ye a tara nuŋ, they will be only wrong niŋ i ye a tara i ye ite bali, i ye a dii doo la. Bari m maŋ a moyi up to now ko i ye a dii doo la. Anduŋ ntolu fanaŋ be i batu kaŋ wo jooyee le. So, bari muŋ na na, ŋa ɲiŋ loŋ ko. I ye a loŋ feŋ wo feŋ seli, especially niŋ a naata media. Bii, they don't control the online, but they control the radio stations. Ntolu ɲanta miŋ fo la, hani wo faŋo ye a, because online, wo lansinoo te itolu bulu. Wo nte taa ti. Lansinoo te itolu bulu. Wo nte taa ti. Yoo, bari ɲiŋ doŋ na, niŋ i taa le fanaŋ mu. Ɲiŋ doŋ, niŋ i taa le fanaŋ mu, be wo bula. Ɲiŋ doŋ lansinoo le be itolu bulu. Hani i taa mu ɲiŋ miŋ faŋo ti, i ka lafi ka a block. Niŋ i taa mu ɲiŋ fanaŋ ti, i be a block noo la. So this is why nte ŋa a miira you shouldn't be give up. I la moolu maŋ ɲaŋ na give up la. Ntolu, sanji jelu jelu m be online. Okay. M maŋ tara radio to. Tumandoo bi jee, niŋ i tarata online, yere bii misaali fee jaŋ, Gambia jaŋ, media jumaa le bi jee miŋ semboo warata Kerr Fatou ti? A te jaŋ. They are not on the radio, they are online. So moolu miŋ ye a loŋ ko i ye i bula ɲiŋ jooraŋ saŋo la, let's call a spade a spade. I ɲanta wakili la le. I ye dookuwo ke online to be able to pay that houses. But itelu ka naa a je ko doroŋ, m maŋ radio le soto, alitolu bee give up. Wo be ke la bono, ɲinnu maŋ worry wo la. They don't worry about that. So, yoo, ɲiŋ ne mu jaŋ diyaamoo ti. Okay, meŋ mu balafaa ti. Because, tooɲaa tooɲaa nte give up ta le. Okay. Because, no, meŋ mu diyaamoo ti, nte give up ta le. Because nte la mission mu radio le ti. I ye a faamu? Niŋ n taata online la, maybe ŋa meŋ dépense, n te wo dépense. I ye a faamu? Bari n na mission mu nuŋ radio le ti. Yeah, Musa, ŋa a moyi le i ka miŋ safee. Tooɲaa loŋ, many Gambian will agree with me. And I don't expect many Gambian to agree with me. Bari i ye jaŋ je, Jaŋ mu tooɲaa platformoo le ti. Moo wo moo naata jaŋ, m be i ɲininkaa la le. Wo le mu ntolu la dookuwo ti. A maŋ ke ko i niŋ Abu Maro whatsoever. No. Moo wo moo naata jaŋ, because moo wo moo naata jaŋ, i keta ɲaa wo ɲaa. Ntolu what we want, wo le mu ŋa tooɲaa. Wo le mu la jaŋ ti. I ye a je le. M bee sonta ɲiŋ na le ko bankoo ka taa ɲaamiŋ. It's not right. Bari fanaŋ, n ɲanta le fanaŋ, kuwolu minnu ye a loŋ ko they are still, we have to remember that we are still using the 1997 constitution. Bii, hani bii. M be wo le use kaŋ, which mean hani bii, Yaya Jammeh la marali kaŋo, m be taama kaŋ wo le la. Nduŋ m be wo le kuwo to, wo le bo. So this is what, but niŋ a naata radio fanaŋ na, ate kana a fo you didn't, yes, you have all right to disagree with me. Bari n ka miŋ fo ɲiŋ ye, miŋ ɲanta ke la, niŋ wo maŋ ke, kuu doo le fanaŋ ka ke. So i buka yiroo sele naa la jamboo la. Fo i ye a taa niŋ suŋo la ka sele santo. I ye a je de. Bari ntolu, we are not here ka a je ko moo wo moo naata, you have to against niŋ ŋa tara kaŋ kiliŋ. Hani de. Wo ma, that is not miŋ be keriŋ. Not at all. So wo le ye a tinna ŋa ɲininkaaroo foloo n ko, tooɲaa loŋ, ntelu be lafi la le. Niŋ bii Abu Maro ye radio soto Kombo, moolu miŋ buka ntolu muta Kombo, niŋ n ko Abu Maro ye ŋa connect, n te koleyaa kuu soto la jee. M be connect kaŋ ne with Bansang. Ibrahima Silla le wulita a taata Bansang, a ko n ka naa connect. We know that is wrong. Bari m be mune noo la jee? The voters. Ntolu la dookuwo mu miŋ ti, wo le mu ka moolu, ɲiŋ ne be keriŋ, ɲiŋ ne be keriŋ, ɲiŋ ne be keriŋ. But can we force people to do that? No, we can't. N na dookuwo danta ɲiŋ ne to. Haa. Yoo, ŋa i faham. Nte la pointo mu meŋ ti. Haa. Bankoo kaŋ jaŋ. Haa. I kana sii banku diŋolu la ɲantoo kaŋ. Ɲantoo le mu jaŋ diyaamoo ti. Miŋ be keriŋ be wo la. Aha, ɲanto. Ite fanaŋ naata ŋa microphone ti. I ye a faamu. Bii le mu luŋo ti. Luŋo meŋ ye a loŋ ko n si a fo noo Gambia mansakundaa niŋ a dookuulaalu ye ko, i kana sii banku diŋolu la ɲantoo kaŋ. Kana taa ɲiŋ to ko, i mbaakoo le be media kaŋ jaŋ, puru ka radio station o yele. Muŋ ne kuu be bankoo kaŋ, fo i mbaakoo be soto la, sankari 12, moolu lafita i la radio le yele la, i maŋ a yele noo. A ye a tara doolu ye i la kodoolu dundi jee, a ye a tara doolu la wish le mu ka radio station o yele, i ye i bali kuma maŋ fo, hani bii i be deyiriŋ. Muŋ ne mu daliiloo ti? Muŋ ne be keriŋ ka i mbaakoo laa moo kaŋ, a te licence o soto la from PURA to Ministry of Information? Ibrahima ye wo le taamandi jaŋ. I ye a faamu? Kuwo bee Gambia, i lafita meŋ wo meŋ ke la, i si taa noo website o to le i ye a je. Misaali to. Unfortunately, Gambia is not good at siloo le, i maŋ lafi siloo le taa la. I ye a faamu le, i maŋ lafi siloo le taa la. I lafita meŋ order la naŋ, daliiloo le be jee. Saayiŋ i si a samba noo naŋ jaŋ. I ye a faamu le, i si a samba noo naŋ jaŋ baŋ, i ye a fo ɲiŋ te ke la. Biriŋ m bota 2016, m bota wo kono, n dunta wo kono. I ye ɲiŋ expect le ko, silaŋ n freeta le n si radio yele noo n na bankoo kaŋ. I ye a loŋ, without threat. Kuu doo fanaŋ bi jee. Wo loota Yaya Jammeh mansakundaa kono, miŋ keta PURA ti, that is Public Utility Regulatory Authority. PURA ɲanta dookuwolu miŋ bee ke la, tooɲaa loŋ, i buka a bee ke noo. Bari PURA la regulation o ye miŋ ne fo ko, moo wo moo ye a loŋ ko i mu Gambia diŋo ti, i eligible ta le ka radio station o soto. Bari ka wo radio station o soto, ite wuli la doroŋ i ye transmitter taa i ye tara foɲo kono. Itolu le be frequency ɲiŋ allocate la i ye. So in allocating that frequency, wo le ye a saabu application olu ka taa. So nte ŋa a miira bankoo kaŋ, constitution o miŋ bi jee foloo a maŋ faliŋ. Because député lu ye n toora le de. Niŋ a ye a tara constitution o falinta nuŋ. Bari constitution o miŋ bi jee still a maŋ faliŋ. Anduŋ, ɲiŋ tooɲaa loŋ, all the blame will go to the government. You understand? Bari miŋ bi jee wo le mu ɲiŋ ti ko, kuu wo kuu i be duŋ na jee, research is very important. Nte ka naa a fo doroŋ, nte ka ɲiŋ ne ke, a beteyaata nte be. Because minnu ye i bula ɲiŋ na, itolu they should know first ko, janniŋ i ka radio fo, lansinoo loŋ kuu ti miŋ ɲanta. Okay. I ye a loŋ biriŋ, wo le foloo ɲanta ka ɲini, lansinoo. Biriŋ be proceed. It's just like, i se motoo saŋ noo. I maŋ lansinoo soto. But niŋ i maŋ lansinoo soto, i te a borondi la. Niŋ i ye a borondi, is criminal. I la moto saŋo kodoo se tara i bulu de, i ye motoo saŋ. It's just like radio. Yoo, bari saayiŋ i maŋ a je, i te a fo la moo ye kana motoo saŋ. Haa. I ye a understand, i ka taa motoo le saŋ. A ye a tara i maŋ sara mansa la. Haa. I ye a understand, i ye naa taa lansinoo ɲini, i ye a ke la motoo bala. Haa. PURA ka meŋ fo i ye. Haa. Niŋ i ye process ɲiŋ dati, PURA buka a fo i ye ko a te ke la. I ye a understand, i mbaakoo le be jee, bari m be a bo la le. I ye a understand? I mbaakoo le be jee, bari a be bo la le. I ye a faamu? I ye tara i la bakaasoolu. Niŋ ite ye a privilege soto, i ye i la bakaasoolu, i be a saŋ na wo le kono, because i te naa noo doroŋ i ye jump. I ye a faamu? I te naa noo, comme ça, nte la target was. I ye a faamu? Because n laata ɲiŋ na ko, i be a dii la n na. No, ite la, i ka miŋ fo, daa miŋ fo. Abu, wallahi, ŋa jee fahaamu. Wo le mu ɲiŋ ti ko niŋ kuwolu ka taama a ɲaama. Nte be a ɲaama le nooma jaŋ. Unfortunately, a maŋ tara taama ka a ɲaama. Woto a balafaa warata. A balafaa la warata. Balafaa warata. Wo le ka ntolu siijaŋ tili wo tili. Haa, i be diyaamu. Wo le ka a saabu ite fanaŋ ka diyaamu tili wo tili. Wo le ye a saabu ite fanaŋ naata jaŋ to complain. Ɲiŋ complainolu bee, n ka wo le miŋ kamma. N maŋ lafi ka moo jalayi. Bari n ka wo le miŋ kamma, wo lemu puru moolu ye fahaamu, hakkiloolu ye faliŋ. Mansakundaa faŋo miŋ be keeriŋ ye a loŋ. Bari ite faŋo ye a fo jaŋ ne ko a si ke Barrow faŋo maŋ a kalamuta. N na joŋyaa miiroo faŋo. N maŋ a miira. I si a fo moolu ye ko banko. The system is under Barrow. I si bo naŋ New York saayiŋ saayiŋ saayiŋ. I ye loo Gambia la airport to. I ko Gambia diŋolu ye, ali naa n na bankoo kaŋ, ŋa n na bankoo dookuu, ali ye invest. Yes. I ye a faamu? And then ɲiŋ ne be nte kuŋo kono. Ŋa a ɲita ŋa n na kodoo taa. Ŋa a dundi. N naata. N siita sankari 12. Ŋa a ɲini i maŋ a dii n na. Ɲiŋ ne nte jaakali. Aniŋ muŋ na ɲiŋ be ke la. Okay. It's very unfortunate. You know, very sad. It's very sad. It's very unfortunate. But still, n na blame be taa to those who encourage you to invest because ite you don't know. Wolu le ɲanta i la kisikisiroolu ke la, i ye a je ko it's feasible. Because niŋ i ko embargo loŋ, mansakundaa le ka tondiroo ke. Misaali fee, niŋ i ye a tara i ko embargo keta, bari i ka suuɲaa, i ka a dii doolu la duuma. Wo m be a fo la le ko ɲinnu, they are not okay. I ye a loŋ radio fanaŋ is different from any other business. Okay, i ye hakoo tuuɲaa, ŋa i tambindi jelu ma. I ye a loŋ Gambia fanaŋ be ɲaameŋ, jaŋ moolu la baluwo be la ɲati-ɲatoo le bala. Niŋ nte faŋo ko ite Pa Modou Bojang, ite faŋo le mu. Niŋ nte mu journalist ti, walla nte faŋo le pareeta ka n daa tili ɲiŋ microphone o la, ŋa n na bakaasoolu bee londi. I ye n bali ɲiŋ doo la, ɲiŋ doo nte taa ti. Ko ka dame yitandi, ŋa wo ke. Bari silaŋ nte la dookuwo nte. I ye a understand, nte be a ke la. Yoo saayiŋ, haa, i ye a loŋ bankoo be ɲaameŋ, jaŋ moolu la baluwo be la ɲati-ɲatoo le bala. Because wolu ye meŋ expect, and then m maŋ i blame. Wo le mu ɲiŋ ti ko, dookuwo a datita daameŋ, i ye a understand, i be la nafaa soto la. Bari hani i ye frequency le soto. Ate wo ɲaama de. Hani, comme ça, hani n ka example. No, i ye a loŋ wolu wolu la la. Wolu wolu, i ye a loŋ ntolu biriŋ ŋa ɲiŋ radio yele, a taata le fo kari 6. Puru moolu ye n recognize faŋ, advertisement olu ye naa. A maŋ taa benta fanaŋ advertisement diŋolu miŋ be n bulu, n ka miŋ ke nuŋ online. Bari i ye a loŋ n ka daa miŋ fo, a fele murunta naŋ to that point. Niŋ nte le taa mu radio, i ye nte la ɲiŋ radio soroŋ jaŋ ne. But people continue to watch miŋ be keeriŋ. Ite la dookuwo maŋ ke ɲiŋ ti. Itolu le ite call, kodoo le be ite bulu. I ko i ko ntolu si a noo le. They shouldn't leave you in the middle of the thing. Nte be ka wo le fo. Tooɲaa loŋ, mansakundaa ɲanta le ka lansinoo dii le, i maŋ a dii le ko embargo loŋ. We will blame them for that. Bari journalistolu miŋ fanaŋ ye i dundi ɲiŋ to, saayiŋ i bee bota i koto, i be nimisa la, because i si a ke noo le. I ka tara online. Muŋ na i nete ɲiŋ doŋ ke la? Anduŋ ŋa i je le one time i naata online ka jooraŋolu bee test. I la wo diyaamoolu faŋo be a saabu la faŋ, hani mansa lafita lansinoo dii le la, a te a dii le. I ye a loŋ feŋo, i ko i ye kaŋo laa tuwo ye. A maŋ ke tuwo la diyaa ti. Bari puru i ye a kunuŋ noo le, fo wo nte. Bari itolu ye wo kibiroolu bee ke, now ite fele you spend millions. More than $1 million. More than $1 million. Yes. Saayiŋ itolu ko i lafita le a ye siŋ bii, a ye miŋ bii. I ye a loŋ ntolu how we struggle here. Yes. Ntolu we struggle here, n na dookuulaalu, i ye a loŋ Umar Fofana volunteer ta jaŋ, nte faŋo buka feŋ soto jaŋ for over 6 months. N maŋ feŋ soto noo jaŋ. Buŋo, ɲiŋ buŋo ntanteŋ ka jaŋ joo le, n ka ɲiŋ koridaa joo le. Everything ka a bee joo le. You understand? So I sacrifice le ɲiŋ kaŋ. Bari i ye kuma kiliŋ fo jee is very important. Hamoo miŋ be ite la, determination o miŋ be ite la, commitment o miŋ be ite la, niŋ ite le ka a ke noo, ite mu journalist o ti, project o te boyi la. Project o te boyi la. A te boyi la. Yoo, bari comme ça Gambia la Gambia yaa, i ye jaŋ loŋ ne a sign noo Gambia. I ye a faamu? Niŋ nte mu, nte meŋ ŋa n na kodoo dépense. I ye a faamu? Nte te give up la, ko maŋ give up ɲaameŋ, fo jaŋ sotota. I ye a faamu? Nduŋ nte ka ɲiŋ guarantee le. Kana give up. I ye a loŋ, say you can recover from this. Wo le mu. I ye a loŋ bii online nuŋ, a tuta content le la, programolu buka baŋ. Programolu they are pupa. Different, different, different type of program. Jooraŋolu be ite bulu le, wo le sotoo koleyaata. Wo le be m bulu le. Niŋ jooraŋolu bee be i bulu, kana dulaa expensive riŋ baa taa koteŋ. Nte be i yaamari la miŋ na, taa i ye dulaa taa, miŋ ye a loŋ ko is less expensive. Moo dantaŋ kumandi i laata minnu la, i ye a gooto gooto jee i ye a jii. I ye a Programme, because the material is there. Ɲiŋ doolu wolu mu professionalolu le ti. I lafita le i ye a start, i ye a domo. Anduŋ niŋ ite ko moo ye ko, invest on this. Ite ye a duŋ a to, wo maŋ a loŋ. Ite ɲanta sacrifice la with that guy. This is where nte, wo le mu niŋ mansa ye m bali. Ite ye n niyo laa, mansa ye i bali, ite ɲanta, ye a loŋ mansa ye m bali. Bari ite ka meŋ fo, wo le mu hadamadiŋo la. But ŋa a miira Keba faŋo m be a call la le from here, so that we hear his side of the story. Jee be kummaa la baake. Because Keba mu ŋa a loŋ ne ko is very determined. N na dindiŋo loŋ. Nte le ŋa Keba karandi radio la at Yiriwa FM. So, n jikita ko he will be very much determined puru ka a je ko ɲiŋ project ko kana. Bari mansa ye m baakoo bondi banku diŋolu la. Haa, wo fanaŋ, you have right to call, you have right ka i kumandi, anduŋ m bee ŋa right. Lamin Kuyini Jammeh. Haa, m bee ŋa right soto. Ministry of Information. Haa. I ye ɲiŋ bondi banku diŋolu kaŋ ka a fo i m baakoo le be moo kaŋ, moo meŋ lafita radio ye la ɲiŋ bankoo kaŋ. A juloo ye kuntu. Moo wo moo ye radio soto. Minister meŋ ye a semboo soto. M batu Keba dunta le, m batu ŋa Keba taa. Salamu aleykum. Keba. Keba, i be jiibee kaŋ ne, ŋa a loŋ ne bii la Keba bi jaŋ, i be tara la jiibeeroo la le. N ko, ŋa moo je le i la line o kandindi, ba la ne watch what di, ba ko la. All right, so fine. Niŋ Abu le bi jaŋ, Abu Marong. Okay. Ŋa a loŋ ite keta moo ti miŋ ye a loŋ ko ali ye a encourage puru ka radio establish, because one time nuŋ ŋa i je nuŋ wo studio ɲiŋ kono le, very nice studio. Exactly. So, nte ŋa, muŋ ne keta fo ali maŋ lansinoo soto? Ali ye a apply le through PURA, a fo n ye muŋ ne keta, ite ye muŋ ne ke? Can I also come to the studio? No, no, n jaabi jaŋ domondiŋ, n be i invite la studio to, bari n lafita i ye feŋ diŋ koyindi n na jaŋ doroŋ. Then n be ite faŋo invite la le personally. N be wo le prefer la, like, platform o diŋ fanaŋ na 1 hour or 2. Haa, no, n ka i ɲininkaa miŋ na, yes or no. Domondiŋ fo n ye jee, n be i invite la niŋ i lafita full miŋ be keriŋ. Already people will feel like I can blame, you know. No, no, no. Now you have the opportunity ka blame miŋ na puru i ye a koyindi. You are a journalist. You are a journalist. You have the platform. You have the opportunity. Nte le ŋa ite call, ite maŋ nte call. It's my credit. So you have all right. As a journalist, you must be ready to clarify things, especially ite faŋo be miŋ kono. You shouldn't wait for tomorrow. That's what you tell other audience, isn't it? Yes, exactly. But so why should you wait? Why should you waste my time till tomorrow? I was not also expecting this call, Papa. No, sometimes fanaŋ n ka moolu call le, they were not expecting. If you can do me that favor, I'll be very, very glad. Even tomorrow, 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 I'm ready to come. Then, no, saayiŋ miniti 2 taa doroŋ, a fo n ye fo i ye a apply le baŋ, fo i maŋ a apply. Well, i be feŋ ne apply, i be feŋ ne dundi la miŋ ye a loŋ ko i ko n ye ko, yes, we can accept it. Kabiriŋ ŋa foomoo taa ŋa a samba PURA. I ko PURA ko, ministry ko n ye ko, Ibrahima Silla ko n ye ko, ali kana ali la time waste, ali ka application muta wolu bulu. Kaatu n te a process la. I ko embargo le bi jee, m maŋ taa lansinoo dii la, n te a process noo la. I ko Ibrahima le ye wo fo PURA. Ibrahima le ye wo fo PURA ye. N tara jee siiɲaa fula, siiɲaa saba. Ibrahima ko be, Ibrahima Silla le. N so domandiŋ. So Ibrahima le ye wo fo PURA-nkoo le ye, fo PURA le ye wo fo Ibrahima ye? I ko ministry. Ibrahima le ko. Wo le mu Ibrahima ti. N so domandiŋ. Application o muta. Haa. Muta moo bulu. Haa. Because m maŋ taa process la. Because ne ministry le. Haa. Ministry ko PURA ko ali kana application o muta. Haa. N te a process noo la, ali kana time waste. Okay. So ŋa wo le explain i ye komi PURA ko, so saayiŋ ntolu ye a feel le ko. Haa. They can still, because Gambia bee ŋa ɲoo loŋ na baadiŋyaa, and so we can still talk to Ibrahima and tell him, well, we went to PURA, but PURA ko i te application o muta noo la, what next should we do? Haa. And I think Abu did that. A tara Ibrahima yaa. Indeed. Haa. So Ibrahima still explained to him about the embargo, the lansinoo dii noo la saayiŋ, maybe after election or whatever they discussed. Haa. So, that's why m batu a ye pare, m batu a ye pare, ate be telephone o to, haa. Aha. Aha. Wo le ye a tinna n ko n ɲanta ka naa jee le. No, no, i bi naa jaŋ ne, i bi naa jaŋ ne. M be i samba la naŋ jaŋ ne. Jawo kay, ite be ɲiŋ kuwolu teema le ko duuraŋo, m be i samba la naŋ jaŋ ne. Haa, so, biriŋ wo keta ali, i maŋ naa apply because PURA ye a tandi le, Ibrahima, PURA ye a tandi le ko ministry ko hani i maŋ i faŋ batandi. So, biriŋ wo keta i maŋ naa apply koteŋ. Well, i bi naa apply koteŋ ke ɲaadii le? We talk to a lot of people, among them is parliamentarians, i ye advice koteŋ ke puru ŋa a samba for the second time. That is about around after the elections. Puru ŋa a samba. Ŋa a samba koteŋ ke the same thing. Ko moo le ko n ko. Minister ko n kana fenkoo naa feŋ na jaŋ, n kana application o muta. Because m maŋ taa a process noo la. So we don't want to take applications and keep them here whilst we cannot process them. So what do you want me to do? Nothing. Bari m be meŋ na, because m be meŋ na, Keba. No. Ŋa a miira janniŋ ite be a fo la maroo ye ko jooraŋolu saŋ, i ɲanta research ke la le, ka a jiibee if this is a possibility or not. Oh, no, no. Oh, Pa Modou, kabiriŋ nte bota King FM, kabiriŋ Abu be jooraŋolu saŋ kaŋ, procedure kiliŋ ne bi jee, there was nothing like embargo. Possibility or not. Jooraŋo, there was nothing like embargo. I ye Fayda One remember? I ye lansinoo dii a la, wala minnu be jana, Tabokoto or whatever. Yes. I ye lansinoo dii a la. After tolu la application. No, after tolu la attempt, because ite maŋ apply, after la attempt. I ko le ko wolu ye a apply juuna le. Then after that, Bulundaa. Bulundaa to, wo le last radio ti ye application, ye meŋ wo bula, haa. I ye a dii wolu la le. So why will I tell Abu not to buy materials? Because they are given anyway. So bari ŋa a faayi ne ko lansinoo le ɲanta soto la foloo. A ko n ɲe ko, but that is So saayiŋ i lafita, m be bula la saayiŋ, because fanaŋ maŋ lafi n na credit ko ye baŋ jaŋ. Saayiŋ i lafita miŋ na, janniŋ saayiŋ Abu fele a ka a discourage le, jooraŋolu bee santa le fo ka baŋ, millions of dollars. Saayiŋ, what is next? Well, what is next? Maybe, I don't know. There is something we can discuss. I don't want to disclose that because minnu ye m bali lansinoo la, they are still listening. I don't want to discuss this on air. Like, ko i ye a fo jaŋ, ka cable, nte call noo le, I come to Membe Kering and I discuss this. But when you come to Membe Kering, you will discuss it on air. Yes, okay. No. We don't have a lansin. WhatsApp group be m bulu le, WhatsApp audio record, I talk about this. But n ka a fo moolu ye ko doroŋ, we don't have lansin. But the bottom line is, the government, komi moolu be a fo kaŋ ɲaameŋ comment section, the government is frustrating Keba Kamara, the government is frustrating Abu Marong, and the government, niŋ i lafita lansinoo dii la. Why do you think government will frustrate you? I don't know. Mbatu, sorry. Why do you think government will frustrate you, Keba? I don't know. I need to explain. Why do you need government is frustrating you? Mamadou, jaŋ mu Gambia le ti. And instead of, let me do the interview. Keba, why do you think government is frustrating you? Ŋa a miira Pa Modou, kabiriŋ i ye King soto, nte niŋ Jibi Ɲoŋ le samba ɲoo la. I ye nte niŋ Jibi Ɲoŋ le muta ɲoo la, haa. And their primary, i ye a loŋ ne ko mistake o keta gaalu bulu de, because Jibi was not their target. I ye a miira nte le King FM la manager, Keba Kamara was the target. Bari i ye Jibi le samba, because moo jamaa buka Jibi moyi noo already, Keba Kamara. No, Jibi buka diyaamu wo to, haa. Kamara, moo jamaa, a si ke noo moo jamaa miŋ diyaamuta, i be a fo la ntolu ŋa a miira Keba Kamara taa mu King FM ti. So kabiriŋ i naata i ye manager ɲininkaa, i ye Jibi yitandi i la, i ye Jibi samba. But talk to the, n ka program doo le ke nuŋ, talk to the president. 12 tilibuloo, n ka program o ke talk to the president. Ŋa line o yele, ŋa diyaamu president o ye. Ŋa diyaamu president o ye, wo maŋ, aniŋ mansakundaa dookuulaalu, wo maŋ diyaa. N ka program o ke Touchcast, n ka kibaaroo ko, nte le ŋa Ibrahima Jarra ɲolu la, miŋ sa ɲolu tan, ŋa kuwolu start ɲaameŋ, i ko n na ko niŋ ali maŋ ɲiŋ dindiŋo stop, 2021 kartee fayoo, a be koleyaa la ali bulu baake. Ŋa program, ŋa moo, anduŋ 3 years jota fanaŋ, ko i ye a fo ɲaameŋ, 3 years jota. Ntolu le ŋa platform jamaa dii gaalu la, Abdou Njie ɲolu, Yakumba Sarr ɲolu, you name them. We gave them interviews, we gave them platforms, and they were seeing all that. So all this frustration, if Keba niŋ a ye fans radio soto, wala niŋ a ye platform o soto, niŋ a ye airtime o soto, it's not good for NPP and Adama Barrow. So if I say frustration, because i be radio fanaŋ apply la. Nte ɲanta ka n na ID card ki jee le, ɲanta ka n na jooraŋolu ki jee le. Abu ɲanta ka a la passport ki, ID card, niŋ a la PIN number, niŋ a la jooraŋolu ki jee le. So obviously, ite la ID card maŋ necessary because ite maŋ ke shareholder ti, Abu le be a apply la, Abu le taa mu radio ti. Fo nte. Why your ID card should be there? I ye wo le fo i fo di. Under one of the, m maŋ a loŋ muŋ tumoo i radio apply, but under one of their requirements is i la manager, i la general manager, who should run the radio, we need his CV. No, ntolu ŋa radio apply le 2017, ne ŋa radio apply. 2018, ŋa lansinoo soto. But there's nothing like. Okay. All right, Keba, m maŋ lafi ka i la time o waste, m be i bula, m be i invite la jaŋ ne face to face. Okay, thank you so much. Niŋ Ala sonta, I will reach out to you. I will reach out to you. Thank you. Thank you. Thank you. Okay, Abu, ŋa Keba moyi le, a fanaŋ ye miŋ fo jee kummaayaata le. Wo le mu ɲiŋ ti ko, tumandoo bi jee i ye i bali le, ate la taroo ti. Pa Modou, m bi naa wo to fanaŋ. N maŋ lafi ka n daa seyi wo kaŋ. A prominent NPP guy. Nte niŋ NPP nkoolu, nte mu UDP nkoo le ti. Bari n maŋ naa jaŋ UDP Adama Barrow kuu la. N maŋ naa jaŋ UDP NPP kuu la. Gambia ŋa ɲiŋ seneyaa bee ma. N naata jaŋ n na banku diŋyaa ɲantoo le la. Wallahi. Bari niŋ kacaa mu, i bee tuloo be n na. NPP, mennu sutiyaata Barrow la, nte niŋ meŋ kafuta wolu kono a siyaata baake. N niŋ Ala teema. Because nte la politikoo niŋ moolu la politikoo fatata. Ala ye a loŋ. Ok. Bari a ye moo saba sii. I bee ka ɲiŋ fo n ye ko, Abu, i ɲanta ka layisino soto. Bari as far as Keba Kamara, Keba Kamara, wo le be i la kuwolu kunna, i te layisino soto la, billahi wallahi, i ye ɲiŋ fo n ye. So nte be Lamin nooma jaŋ. Keba Kamara mu banku diŋo le ti. Abu Umaru mu banku diŋo le ti. Keba Kamara le ɲiŋ dookuwo loŋ nte ti. N maŋ Keba loŋ suuto, n maŋ a loŋ tilito, billahi wallahi tallahi. A namaŋ close nte la. Keba ŋa a je ko banku diŋo le mu. A la story tambita ɲaameŋ n maŋ a loŋ. Meŋ kummaayaata nte bulu, hani niŋ banku diŋo ye kuu jawoo le ke, i si a forgive noo le, i ye a samba naŋ, i ye a support a la banku diŋyaa kaŋ. A ye ɲiŋ ɲininkaa, nte fanaŋ laata meŋ na a bambuta wo kooma, ŋa investment o ke. Hani luwaasi jawoo ɲiŋ meŋ i ka a fo, n na apartment o la. Nte le taa mu a buŋ ɲiŋ ti, opposite Gambia Maritime, buŋ jaŋo meŋ be jee, nte le taa mu a buŋo ti. Bari comme ça jaŋo mu normal le ti, hani i la buŋo, dalasi wuli 200 le mu, i si agent o bula a kunna. Hani business o, n be a joo kaŋ wo le. Buŋo luwaasoo mu a faŋo le ti. I ye a faamu? Buŋo hani radio le keta a kono, wo be joo la. Nte le taa mu buŋo ɲiŋ ti. Comme ça, n ka dameŋ yitandi i la jaŋ. I ye meŋ laa n kaŋ, i ye miliyoŋo ke. I maŋ feŋ soto miliyoŋo kaŋ. Fo bii i be ɲiŋ miira kaŋ n na jooraŋo be tiɲaa la. I ye a understand? I be paree la faŋ ka wo jooraŋolu koloŋ buŋo kono. I ye meŋ ke nte la, ŋa n faŋ balundi noo, niŋ i ye a ke banku diŋ kote la, a be a toora la. Jaŋ ne mu nte la point o ti. Nte a be ke kaŋ moo jamaa. Dalasi. Ne naata jaŋ ka pharmacie yele, meŋ be ko Yunus Haidara ɲoo. I ye i la pharmacie soroŋ ne seyita. So, i ye nte fanaŋ noo, nte naata jaŋ miliyoŋo ŋa a dépense. Ŋa a bondi naŋ tuba, hani a be n bulu tubaabu bankoo le kono. Euro 20000. A be interest baa le wuluu la n ye. N ko ŋa naa banku diŋ luulu wooro ye dookuwo ke. Nte faŋ nafaa to. Nte be siiriŋ n na tubaabu duu. Wo nte be n na business kote la. Wo nte bankoo ye lose. Saayiŋ Keba Kamara daa jikata wo to. Keba Kamara be a la jo, i kana sila. Because a te kuu ke la meŋ niŋ bankoo la luwaa maŋ taa. Mister Bojang. Moo saba meŋ naata i ko n ye, as far as Keba Kamara le be ɲiŋ kunna, i ye a faamu le, i te layisino soto la. Ɲiŋ ne mu jaŋ diyaamoo. Ndu Ibrahima, haa, i bee tuloo be n na. N maŋ lafi i toolu tee la. Those are my big fans. Ndu i ye a je ko meŋ keta n na a maŋ ɲaŋ na ke la. Ndu wolu ko be a make sure la fanaŋ a yele. Because wo maŋ ɲaŋ na ke la. I ye a faamu? Bari nte le faŋo mu moo ti meŋ ye a loŋ ko maybe i be confident dii kaŋ. Bari n lafita give up la. Bari niŋ i ye a je n be give up la, ŋa privilege le soto, because sooma n si taa laa noo Switzerland. Bari meŋ keta nte la, a kana ke banku diŋ kote la. Moo kana a la miliyoŋ bondi naŋ, euro 20000 aniŋ feŋ. A ye ŋaniyo soto, bankoo diŋ luulu wooro si soto. I ye a loŋ, in life, there is no give up. Okay. Okay. Ite faŋo ye programme follow wo la. Because jaŋ, niŋ i naata a jiibee, moo jamaa le bi jee, niŋ siŋolu maŋ bete, i buloo maŋ bete. I ka surrender. I ka surrender life kono le, i ka ke sada danna ti. Bari Ala ye miŋ ke ite, alhamdulillah. Imagine you talking about investing million a be tiɲaa la. Alhamdulillah. Bari nte fee wo maŋ ɲaŋ na tiɲaa la de. Still now, there is a hope, and a se taama noo le. Bari niŋ i naata a jiibee bii, online platform o le be karoo bee la. And once you have the material, i be miŋ ke la, moo kiliŋ ɲini miŋ ye a loŋ ko is determined. Wo ye a la moolu tomboŋ, i ye dookuwo ke. Anduŋ ŋa a loŋ niŋ i niŋ Keba ɲolu kacaata. Bii Keba m maŋ laa a be King FM. M buka a moyi dulaa doo. So tumandoo bi jee, you know, i si naa noo le, i ye wo dulaa ɲiŋ use as a platform. Because ntolu, hani m maŋ naa radio to, n ka miŋ fo, wo le ka ke tooɲaa ti, a ka tiliŋ, a ka beŋ moolu fee. Hani m maŋ tara jaŋ, bii radio le be kuma kaŋ. Minnu be i lamoyi kaŋ radio la, wolu be i lamoyi kaŋ ne, m maŋ tara wolu jee kaŋ. Bari moo 3206, wo le be n jiibee kaŋ. I ye a je le, niŋ i ye wo soto daa wo daa, i be advertisement o soto noo la le. I be kuu doolu soto, wo le fisiyaata ka give up, i la wo jooraŋolu bee, niŋ i be waafi la keta a be ke la boyoo le ti. Encore, a be tiɲaa la jee le. Anduŋ i bee be tiɲaa la. Nte waafi la faŋ. Because meŋ be a saŋ na, a te dii la wo fanaŋ na, i maŋ a dii ntelu la. So who will buy? So you see, so a be ke la le radio be minnu bulu, niŋ miŋ naata a ye domondiŋ see i bulu, a dunta jee. Bari nte ŋa a miira you should You should move on and then see. Kuu kiliŋ buka tu. Tumandoo bi jee, n si tara jaŋ ne doroŋ i ko embargo bota le. A baata le atolu be a kaŋ. So niŋ embargo bota, alitolu be continue la le, ali ti naa ali ye a start. Ɲiŋ ne mu nte la point. Never give up. Haa. Yoo, saayiŋ, i si n so domandiŋ, Pa Modou. Bisimila, ŋa 5 minutes soto, okay, line o yela, wo 5 minutes o ŋa a bee dii. Okay, saayiŋ, Gambia diŋolu moo wo moo be n jiibee kaŋ, i be Pa Modou Bojang jiibee kaŋ. N ɲanta daameŋ yitandi la ɲoo la jaŋ, bankoo mansakundaa, aniŋ bankoo diŋolu, alitolu mennu be dookuwo la mansakundaa. Ali ŋa ɲiŋ bula ka sii banku diŋo la ɲantoo kaŋ. Niŋ ali lafita n fanaŋ ŋa kunsumayaa soto, niŋ i be tubaabuduu, i ye i la wuli kiliŋo samba naŋ ka a invest ɲiŋ bankoo kaŋ. Ali ŋa ɲoo timinandiyaa. Minista kana tara siiriŋ minista siiraŋ kono, a ka decision taa meŋ diyaata. Ibrahima Silla le ɲiŋ decision taa. Ate fee ko niŋ ɲiŋ kewo le be diyaa la Adama Barrow ye. Moolu, radio yeleta jaŋ, i be Barrow le criticize la. Ibrahima Silla, wo miiraloo maŋ ɲaŋ na wo le soto la. Bari saayiŋ meŋ kummaata jaŋ, Honorable Minister Lamin Kuyini Jammeh, ite le be Ibrahima noo to bii. A bo. A bo. Honorable Minister Lamin Kuyini Jammeh, a bo. Banku diŋo kana a la miliyoŋo samba naŋ jaŋ. Banku diŋ luulu wooro si nafaa soto jee. Ali ye a block, a ye give up, a ye surrender, a ye taa sii tubaabuduu koteke. A kana a ke. Minister, i si a bo noo le. A bo. Embargo ye bo. Meŋ semboo ye a yele noo, niŋ i ye online ne noo, i ye wo noo. Niŋ semboo ye radio le yele noo, i ye a naafuloo soto, i ye a yele, i ye a sooneeyandi banku diŋolu ye. Bari niŋ i ye embargo le fanaŋ ke jee, i ye finti i ye a bo moolu ye ɲoo to. Muŋ daliila le ye a saabu embargo ke? Bari i maŋ wo ke, i be deyiriŋ. I ko embargo. I ko embargo le be ke. Nte taa la minister fanaŋ yaa, Ibrahima yaa, n si a fo Ibrahima Silla, a be n na. N kiliŋ ne bita n na kaburoo kono. Ate Ibrahima maŋ a fo, niŋ a ko n ye fanaŋ, a naata a soto la fereŋ. A naata a loota a ko n ye janniŋ kari naa la n be a jiibee la. Ibrahima Silla, ite le a fo n ye i la ofisoo kono. Wala naŋ ka a ka kuma kenseŋo le fo i ye. A ka moolu le fayi. Nduŋ wallahi, a la decision le mu wo ti. Ibrahima la a te jaŋ nte la. Lamin Kuyini Jammeh, ite le mu information minister ti. I maŋ a ke n na, n te a fo noo la foloo. Bari Ibrahima Silla la ofisoo kono, a ko n ye n be a kata la, n be yele la, n niŋ meŋ taata jee, hani n maŋ wo too fo. I ye a faamu? Woto ka santo kumoo le fo banku diŋo. Ite Ibrahima, janniŋ i ka ke minister ti, i namana miliyoŋo dépense ɲiŋ bankoo kaŋ, ka banku diŋ luulu maakoyi ɲiŋ bankoo kaŋ, puru a la baluuɲaa ye sooneeyaa? Nte pareeta ka wo ke bankoo ye. Nte pareeta ka wo ke bankoo ye. Muŋ na ne i be wo ke la banku diŋo la? Radio, jumaa le be jumaa neŋ na jee, jumaa le be kuma fo la meŋ diyaata, bankoo ye luwaalu le soto. I ka muŋ ne sila moolu la radio to? Ibrahima Silla le ye a ke. Ibrahima Silla le ye a ke, Lamin Kuyini Jammeh, Ministry of Information, a ye a bo. I ye embargo bondi. Radio yele maŋ diyaa, ɲiŋ mu naafuloo le ti, Pa Modou. Ɲiŋ ye cost meŋ na, i ye a loŋ. I ka dalasi 300,000 tax joofoo daameŋ. I ye a faamu? Meŋ niŋ i la bakaasoolu maŋ ke la, meŋ niŋ ɲiŋ Apple. Transmitter faŋo dammaa ka a bondi custom, i ka, nte la transmitter dammaa, n na transmitter, Turkish Airline ye mistake o ke. Instead of i ye a jindi jaŋ, Keba Kamara ɲininkaa. Alaji airport to, transmitter dammaa, dalasi 14,000. Senegal mansakundaa just ka jee a la airport to doroŋ, i ye n charge meŋ. Ŋa 30,000 niŋ feŋ joo je. Wo bota jee koteke. Gambia jaŋ. N ko Senegal, i la a jindi airport to doroŋ plane kono. Keba taata a kamanaŋ kono, n be tambi la Hamdallahi. A noota dalasi 13,000. Allahu akbar. Wakiilita wo bee la banku de, wo 13,000 taata banku la. So, moo si a fo 17,000. Haa, n niŋ Ala teema, Alaji plane dammaa kono. So with all that, ite Ibrahima Silla, n duŋ te namana wo ke Gambia ye. Banku diŋo be wo ke la banku diŋo ye, i ka a fo doroŋ Keba Kamara. Ali ka kuwo dendendiŋo. Keba muŋ ne ke? Niŋ i ye a tara faŋ i ka advice dii, i ye a fo ko frequency faata Kombo le, bari n si frequency dii la ali ye taa. I ye taa Mandori, hani i ko n ye taama yele Mandori. Badibu Mandori. Haa, hani i taa i ko n ye taa Mandori. Mandori fanaŋ ye a la own radio soto. A fo n ye ko, okay, jaŋ, n be problème o soto la jaŋ. Wo faŋo jene minta domandiŋ. N si taa Badibu Mandori. Keba Kamara si taa Mandori. Bii i be a je la ko wo maafaŋolu la, wolu they are deprived. Wolu buka news moyi. I buka a moyi fereŋ. Niŋ a maŋ ke WhatsApp. WhatsApp group olu. Ite Pa Modou, luŋ wo luŋ nte ka ite le moyi WhatsApp group olu le kono. Because mennu be online bii, jamaa ye privilege soto? Jumaa le ɲiŋ soto? Ɲiŋ 1 hour kono, jumaa le ɲiŋ privilege soto? Tubaabu duu jamaa bee ka ke wolu to. Bari niŋ n taata Badibu, hani niŋ i ko n ye le Badibu Mandori. Niŋ n taata Mandori, diŋ jelu le be nafaa soto la jee? Ɲiŋ ne mu jaŋ diyaamoo ti. Fitarila, kantarila. Kantarila, kuwo bee. kuwolu bee be. Ɲiŋ ne mu kuwo ti. Lamin Kuyini Jammeh, Ministry of Information. Beteyaa Gambia diŋolu fee, i ye taarikoo ke bankoo kaŋ, i ye timinaŋo dii i la ministeriyaa palaasoo kaŋ. I mu baakoo bondi. Lamin Jammeh fanaŋ niŋ Masih be doo naata, bayiri a ko GRTS ka naa moolu kaŋo bondi naa. Moo ka faliŋ noo le. Moo ka diyaamu noo moo ye ne, ali ye ɲoo hakkilimaayandi. I kana i too kuyaa, sooma meŋ bi naa i maŋ a loŋ. Bisimilla, ŋa layinoo yele. Bituŋ baadiŋolu, wo le mu n niŋ Abu Marong ne be kacaa la jaŋ, kacaa diyaata, alhamdulillahi. N jikita ko ŋa wuli miŋ kamma, minnu ɲanta a moyi la, i si a moyi komiŋ i ɲanta a moyi la ɲaamiŋ. Bituŋ ɲiŋ temboo to, n be miŋ ke la doroŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, n be telefonoolu yele la le, Gambia, ali na telefonoolu ne, 6999130, 6999130, wo le mu n na telefonoo ti Gambia. Yoo, atolu minnu ye a loŋ ko ali be diaspora, atolu be n kumandi la miŋ na, wo le mu 0022 093884 430, 9388430. Yoo, bituŋ bii n be a dati la niŋ daameŋ na, wo le mu diaspora ti. Salaamu aleykum, baadi. Aleykum salaam, Fa Keba. Hee, Fa Keba, bii naata juuna le. Bisimilla programoo to. N ko bii n naata juuna le nak, ali la programoo be diyaariŋ baake, no? Alhamdulillahi, moo kende. Bari kotoo ke n be a fo la baraka baake, no. I ye meŋ fo a ye wo le mu, a ye kodoo meŋ bondi is too much. It's too much, wo lemu tooɲaa ti. Anduŋ niŋ i naata a jiibee, a be employmentoo ɲiŋ, a lafita wo le create la bankoo kaŋ. You understand? So, a kana give up. I ye ɲiŋ meŋ fo a ye teŋ, a te kuwolu start noo la online radio. You understand? Komi atolu ye a ke nuŋ ɲaameŋ, aniŋ Keba faŋo si diyaamu noo, because Keba a ye wo fahamoo soto le. You understand? So, i be a je la ko kuu kiliŋ buka tu. Hade. Niŋ i be wo kono, i be wo kono, i be wo kono, moolu faŋo lafita Keba faŋo la ɲaameŋ. Moolu lafita a la. Tuma daa niŋ radio la different o ɲiŋ be ke la meŋ ti, you know, just ate wo wara baake la. So i ka ɲiŋ meŋ fo, niŋ embargo ɲiŋ naata bondi. I be a je la ko saayiŋ a be ke la itolu bulu doroŋ, ka i miŋ ne doroŋ. Haa, ka continuer loŋ doroŋ. Ka continuer loŋ doroŋ, you understand? Ntelu luŋo miŋ na ŋa ɲiŋ radio yele, wo luŋ ne ɲiŋ radio datita ka daraja, because already moolu ye i loŋ ne. Haa. So, bari i ye ɲiŋ naafulu baa bondi ɲiŋ kunna, wo bee naa tiɲaata, wo mu masiiboolu ti. And secondly, a kana fo, komi nte, a ka daameŋ to fo ko Ibrahima la idea le wo ti. Wallahi, Gambia diŋolu maŋ President Barrow loŋ. Jaloo siŋo be looriŋ faranka. N ko Gambia mu one way le ti. One way le de. One way le mu, biriŋ police waa mintoo baŋ, a bee la caaboo be State House. Niŋ i maŋ caabi meŋ dii i la, wo woto buka yele. N ka a bee le fo i ye tuu. So, Abu, a fo wo le bi jee, because niŋ a tuma Ibrahima la own idea le mu. Ibrahima bota jee saayiŋ, muŋ na naa a maŋ a soto? Muŋ na, haa, haa. To nuŋ puru a ye a yelemandi. You know? Bayiri ate bota jee le. Aha, good. Haa. Bisimilahi. A baraka. So, bari one way le mu, you know? A baraka Fa Keba, n ŋa i tentu, n ŋa i jayi, a baraka baake. Batu ŋa taa Gambia. Assalaamu aleykum, baadi. Too diimaa duŋ? I la rajoo lamoyi kaŋ, i la rajoo talaa i ka n lamoyi niŋ miŋ na, walla i jamfaa la domandiŋ. I ko i too diimaa duŋ? Farato, yoo, bisimila programoo kono. Ali la programoo be diyaariŋ baake. I moo kende. Bari Fa Keba ye miŋ fo, vraiment, i be jaloo siŋo be fooraŋ kaŋ. Jaloo siŋo be looriŋ fooraŋ kaŋ de. Hade. Bisimila, ŋa i la kumoo moyi le, a baraka ye a moyi. A fanaŋ ko jaloo siŋo be looriŋ fooraŋ kaŋ. Loo ŋa naa diaspora. Assalaamu aleykum, baadi. Aleykum salaam, Pa. Too diimaa duŋ, aniŋ i be kumandoo la muntoo? Lamin Dabo loŋ, Germany. Germany, Lamin, bisimila programoo to. I la luntaŋ kontoŋ. Moo kende, a be i moyi kaŋ. Ali la programoo be diyaariŋ baake, Pa. Alhamdulillahi. Pa, i ye a loŋ Gambia la kuwo balafaa warata baake. Bari meŋ mu problemoo ti, Ibrahima Silla, a ɲanta hakkiloo tu la baake le fanaŋ. A ɲanta hakkiloo tu la baake le. Biriŋ luŋ meŋ na ŋa a moyi la ko Ibrahima Silla taata Bansaŋ, ka taa i la radio la kuwo fonko jee, ko i ye a stop puru i niŋ i kana connect. Ate Ibrahima Silla kiliŋo bota jee kotenke ka taa BBC London, ka taa ɲiŋ Umar Wali. Umar Wali too kuyaa jee, just Umar Wali la dookuwo si tiɲaa noo ɲaameŋ. A boroo la kotenke, anduŋ moo, a be looriŋ Keba Kamara la bankudiŋyaa ɲantoo kaŋ. Ibrahima maŋ Gambia kanu ka tambi Keba Kamara la. A ye dookuwo meŋ ke as a journalist, Keba Kamara fanaŋ ye wo dookuwo le ke as a journalist. Wo le mu tooɲaa ti. Ibrahima ka tara Ghana nuŋ, moolu ka Ibrahima lamoyi. Ibrahima ka kumakaŋo meŋ, saayiŋ nte ŋa Ibrahima la kumoo moyi, n ko, meŋ ka tara Ghana be diyaamu la nuŋ, fo a maŋ ke ɲiŋ Ibrahima ti baŋ? Gambia nuŋ, muŋ ne ka n falindi teŋ? Gambia diŋo bee lafita ɲiŋ Juba ye kodoo meŋ bondi ɲiŋ kaŋ. Anduŋ a maŋ a bondi, a maŋ taa loo Senegal, a maŋ taa loo Guinée, a maŋ taa loo Mali, a ko Gambia. Ate wuluuta ɲiŋ bankoo le kaŋ. Doolu ko tulusee tuu le ka n falindi de, tulusee. A bala warata. Gambia la kuu balafaa warata. Bari ite a mara Gambia be taa noo ɲaato ɲaa. Tulusee domoo la saayiŋ de. Tooɲaa, tooɲaa, Gambia be taa noo ɲaato ɲaadii le? Doolu be a sinna, doolu be dinkoo wuru la, doolu be a sari la. A baraka baake. A loo birikama doo, a loo birikama doo, nte te diyaamu noo la kuwo la, kaatu wo ye a loŋ ŋa a fo n ko ali kana a fo a ye doctor. A maŋ ke doctor ti. Ala baraka baake. A baraka. Hani saayiŋ n baadiŋolu, Gambia taa. Salaamu aleykum. Wa aleykum salaam. Too diimaa daa, niŋ i be kumaroo la muntoo le, n baadiŋ? Muntoo? Basoore. I too duŋ foloo? Ɲaadi? Numoo, bisimila programoo to. Naam? Bari ŋa doo taa, numoo maŋ clear. Assalaamu aleykum, baadiŋ. Waaleykum salaam, Pa Modou Bojang, Keba Sabally, Helsinki, Finland. Bisimila, Keba, programoo to. Yoo, m be kontoŋ na, m be i la luntaŋo kontoŋ na, meŋ mu Abu Maroŋ ti, n doomaa le mu. Moo kende. Abu mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a ŋaniyoo seneyaata baake. Moo le meŋ ye a loŋ ko tooɲaa tooɲaa, wallahi, a ye story fo n ye ɲaameŋ, a dati ɲaameŋ, fo m bala tiyee ka n taama. Feŋ te. A laata a faŋo la ɲaameŋ, anduŋ moo fele, meŋ lafita hadamadiŋo la, a ka moolu maakoyi. Ndeysaan. Niŋ wo nte tooɲaa tooɲaa ka a fo ɲaameŋ, radio dookuwo faŋo maŋ ke a la miira ti. Bari moolu ye kumoo fo a je ko, ɲiŋ mu nte niŋ banku diŋolu bee la nafaa le ti, wo le ye a dundi ɲiŋ. Anduŋ ŋa a loŋ wo doroŋ ne la, a ka wo dammaa le ke hani kunuŋ. Woto niŋ wo naata a ye ɲiŋ ɲaŋ kuu siifaa hame, bii a naata muru kotenke a ka a yitandi n na ko ɲiŋ dinoo le laata a kaŋ ka miliyoŋo tiɲaa bii, a keta a fee le ko miliyoŋolu le tiɲaa. Ndeysaan. Bari a ceekuuta, Pa, ite fanaŋ be a yitandi ka la ko hani, niŋ i be kuwo ke la meŋ mu kuu kendoo ti, koleyaa kuu jamaa le ka naa, ka naa muru kooma, banku diŋo le mu. Ka naa je ko doo le ye n toora, wo be a tinna m be give up la. Baluwo faŋo mu keloo le ti, kaatu ite faŋo ye a fo ɲaameŋ, niŋ i laata kuu wo kuu la moo, meŋ bulata i kuŋ kono ko a si ke noo, i be soŋ na le ka a ke. Abu, soŋ ko ɲiŋ be ke la le, tili kiliŋ buka mala. Anduŋ, tooɲaa tooɲaa, banku diŋ kendoo le mu ti, kaatu i ye meŋ bee konti jee, i be a je i ka meŋ fo Pa Modou faŋo ye ko buŋo 200,000. Tooɲaa le mu. A la apartmentoolu kiliŋ wo kiliŋ, a ka wolu mennu maŋ tara ɲiŋ radio station maŋ tara, kiliŋ wo kiliŋ moolu ka a joo wolu la wo to. Kiliŋ wo kiliŋ, apartmentoo meŋ bee be wo to. Saayiŋ woto niŋ woto burukata moo maŋ tara jee, wo le naa ka a fo i ye ko 200,000 joo jee. Kaatu hani bii bii laa, niŋ a ye wolu wutu woto, moolu niŋ bori baa le bi taa jee, moolu be a nooma woto luŋ wo luŋ ko jandiŋ na. So, woto a la waste le mu, comme wo le a ye wo spend ne already, wo mu ate la sotoo kono boyoo le ti. Ɲiŋ ne mu kumoo ti. Bari tooɲaa tooɲaa Gambia diŋolu, ali n kana discourage mennu be diaspora. Wallahi, a ko i ka ɲiŋ mansakundaa la le ko, 62% Gambia la economy, a be baseriŋ Gambia diaspora le kaŋ. Hani i maŋ a fo ali ye, wo le be keriŋ, i la reportoo ye wo le dii ko, Gambia komoo to, a la fankoo to, jiteŋ, tourism tiɲaata le, senoo tiɲaata, feŋolu bee tiɲaata bankoo le, pooroo to suuɲaari kesoo dammaa le be wo to. Wolu le mu n na semboolu ti. Bari bii, diaspora le ka Gambia samba. Ali kana discourage, ali ŋa invest bankoo kaŋ. Ali ŋa muru naŋ, n kana bori ɲiŋ wuuri wuuriŋolu la. Wallahi, niŋ i ye Ghana juubee bii, Ghana diŋolu be meŋ na, Ghana diaspora be meŋ ke kaŋ, investmentoo meŋ ke kaŋ Ghana. Wallahi, a si bankoo diŋo bee hamendi, pour i ye muru i kaŋ, i ye i ɲaatiliŋ jee la. Ali n kana bori, Abu, kana bori ka taa dulaa to, radio ɲanta kele la le fo a ye soto. A baraka. A baraka baake Keba, ŋa i tentu, ŋa i jayi faŋ faŋ. wo le mu Kebaa ti. Batu ŋa taa Gambia, ŋa second to last caller taa woto. Salaamu aleykum, baadiŋ. Baji Basen, bisimila programme o to. Programme o kummaayaata baake, ŋa i la luntaŋolu kontoŋ. Moo kende. I ye a loŋ nte be advice meŋ dii la. Haade. Mennu ye a loŋ ko i lafita ka investment ke Gambia jaŋ, kari i ye sabari, i ye muɲa domandiŋ. I ye muɲa domandiŋ de. I ye muɲa domandiŋ, ɲiŋ mansakundaa tambita. Ka feŋ wo feŋ ke la, Gambia be succeed la. Ala ye a loŋ, kiilaa ye a loŋ. Gambia be daameŋ to. Haa. Wo kuu te tembe noo la foloo, wo bee dunta ɲoo to le. Baji Basen. N be moyi kaŋ ne, n be moyi kaŋ ne. N be baayi, doolu be jee. Haa. Ɲanta senoo le ke la. Ka konkoo bondi Gambia. Ndeysaan. Doolu ɲanta factoryolu le loo la. Haade. Doolu ɲanta radio stationolu le loo la. Doolu ɲanta beeyaŋ marataalo le loo la. Doolu ɲanta lopitaanoolu le faasaa la. I ye baayi foloo, i ye batu. Ŋa m batu foloo de. Nte ŋa ɲiŋ ne soto ka a fo Gambia diŋolu, mennu ye a loŋ ko i lafita i la nafuloo dookundi la Gambia. A baraka, a baraka. A baraka baake Baji Basen, ŋa i tentu, ŋa i jayi. M batu ŋa second to last caller taa diaspora fanaŋ. Salaamu aleykum. Wa aleykum salaam, Pa Modou. Naam. I niŋ baara de, nte le Mohamed Long. Mohamed ɲaadi? Sane. Sane, Mohamed, bisimila programme o to. I be kumandoo la America le ko de. M be kumandoo la wo le. Pa Modou, m be i tentu la, m be i jayi la, aniŋ Abu Maro, m be ali kontoŋ na, m be ali jayi la. Pa Modou, nte be kuma dantaŋ ne fo la Gambia, haasidiyaa te bo noo la Gambia. Wo le ye a tinna pour Gambia develop, a koleyaa baa le. Gambia moo jawubaalu le be Gambia. I ye Gambia je, i ɲaa ka tere i la businessolu la, pour niŋ i lafita hijack la i bulu, ka i frustrate ndi, i ye frustrate ndi, pour i si i la jooraŋolu waafi itolu ma, walla i ye third party joo, wo ye naa wo jooraŋolu ke i bulu, businessolu ye tara itolu tooyaa la, bari i be taariŋ register la moo tooyaa. Ɲiŋ moolu jawuyaa baata le de. Ibrahima Silla, Ibrahima Silla, wolu ka kuu siifaa ke, is very, Gambianolu maŋ balafaa, pour Gambia develop, a be koleyaa baa le de, Pa Modou. Ndeysaan. Gambianolu maŋ lafaa ɲaa, Gambianolu je a ye progress. Gambianolu jiibee baŋ, i ye naa jiibee baŋ, Gambianolu le taamoo fanaŋ, i ka taa, i ka i sika naŋ, i ka i seendi naŋ, Gambianolu ye naa naŋ, a ye bo naŋ tubaabuduu. I ye kodoo miŋ be tubaabuduu, Abu Maro, moo bee le ye a loŋ. Gambia bee, hani miŋ maŋ a je, i ka a too moyi. Moo bee le ye Abu Maro la katakoo moyi, Gambia bankoo kaŋ. Aniŋ Lamin Saɲa wolu tambita miŋ na, ka taa Jaliba Kuyateh wolu jaŋ. Moo bee le ye Abu Maro loŋ. Hani i maŋ a loŋ, moo maŋ a loŋ, bari i ye a too moyi. I ye a too moyi de. Wo naata naa lafita development o ke la bankoo kaŋ, ka funding ke daa, ntolu ko hani, ye ali taa de. Kuwo doolu faŋo bi jee, saayiŋ faŋ, Gambia faŋolu ɲanta semboo taa la i faŋolu la. Niŋ mansakundaa ko a be kuwo doolu miŋ block la, moolu ye a ke diyaa kuyaa. A diyaata, a kuyaata i ye a ke. A baraka baake. Ɲiŋ mu lanna tamboo le ti. Lanna tamboo le ɲiŋ. A maŋ ɲaŋ na ke la de, dookuwo. Ɲiŋ siyaata baake. N ka tooɲaa fo. A baraka. A baraka baake, a baraka, ŋa i tentu. Last caller Gambia. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, naam. Moo kende. Nte le mu Keba Sise. Juma? Keba, Keba Sise. Keba Sise, i be kumandoo la muntoo le? N be kumandoo la Sincu Alhaji. Sincu Alhaji, bisimila Sise programme to. I ye a loŋ, Adama ko suma mu gën a set. Ok, jërëjëf. Waaw, gis nga Gambie moom, ku fi bàyyi ko léegi li mu wax mooy dëgg. Bàyyi añaanante baaxul. A baaxut de. Waaw, baaxul, parce que kii ñu ngi jëlee alal fële la ñëw ba fii. Ñu dafa doon yaram tool. Billahi. Waaw, mais nit ñi dañ ragal Yàlla, nañ ragal Yàlla. Su ñu joxee place, nañ ci fa di jaay, ñu ragal Yàlla. Waaw, dañ war a bàyyi suñu doomi dëkk yi ñu ñëw ci dëkk bi fii, ñu invest, su ko defee ñun ñu fi nekk, ñun ñu am tamit luñ téye. Waaw, loolu lañ war a def. Parce que ñoom mënuñu jox ñëpp liggéey, place liggéey, gox bi mënuñu jox ñëpp liggéey. Ndeysaan. Parce que ñu ngi créer loo xam ne su ñëwee Gambie ñu bëri dinañ, juróomi nit wala juróom benn nit mën nañ faa liggéey. Waaw. Di fa am seen liggéey. Waaw, moom nit ku baax la de, nit ku baax la. Waaw, ku baax la, waaw, definitely. Baax na, te ñu ngi ko ñaanal moo topp. Amiin. Amiin, Allahu ya Rabbi. Waaw, waaw, bu mu ragal, bu mu ragal, na dem rek. Waaw, bu mu give up daal. Ok. Dafa bëri ay jafe-jafe. No problem. Jërëjëf, kontaan nañ, jërëjëf. Ok, yal na ñaan yi nangu. Jërëjëf, jërëjëf, kontaan nañ, kontaan nañ Sise, kontaan nañ. Wo le mu n na last caller ti Gambia, last caller diaspora. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Pa Modou Bojang, nte mu Wali Junior Germany. Wali Junior Germany. Wali, bisimila programme o to. Pa Modou Bojang, ɲiŋ programme o m kontaanita baake, ite meŋ ye chance dii n na pour ŋa diyaamu. Meŋ be siiriŋ bala ŋa a loŋ baake le. N si a fo ɲiŋ radio la kuwo, moo jamaa bi jee, n si a fo noo, nte mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko nte be duuma le. Ŋa kele le, ŋa a kele le, ŋa a kele fo ka Abu Marong, n si a fo doroŋ, moo mennu sutata Abu Marong na, bii le m be wo fo la i ye. Nte keta moo le ti meŋ ko ŋa wolu push le, puru i si Abu Marong neene, a ye radio ɲiŋ na kuwo ɲiŋ, a ye succeed. But thank God, biriŋ ŋa a moyi luŋ meŋ transmitter ɲiŋ be Senegal, n kontaanita baake. I ye ɲiŋ Abu Marong je. M maŋ moo je duniyaa kono, n si a fo UDP kunnaa kuŋ, m maŋ moo je meŋ si a la naafuloo bondi ka a dundi UDP kuwo kono, duniyaa moo maŋ be a kalama. A ɲoŋo maŋ siyaa. Ɲiŋ mu Gambia kuwo doroŋ, niŋ wo wulita doroŋ a be kodoo le bondi la jee. Bari ŋa a loŋ ɲiŋ meeta nte la, ŋa Ibrahima Silla loŋ ne. Bari Pa Modou Bojang, m be duwaa la ite fanaŋ ye, because bii, niŋ i ye a je bii Gambiyanolu be moolu kaŋo moyi la meŋ be keeriŋ, na meeroolu mennu ye a loŋ ko i be Basse, Kiang, Jarra, i be moolu moyi la, Ala niŋ ite le mu. A ka munta saayiŋ ite le mu last chance, ite le mu Gambia la jiki labaŋo ti. Niŋ a tara ite te jee doroŋ moolu te moolu moyi la. So n lafita meŋ fo la Abu Marong ye doroŋ, wo le mu ko, komi n na kotoo kee doo bi jee a ye meŋ fo doroŋ, wo le mu ko time o maŋ sii foloo, n sulata meŋ na n too soto la Gambia la kuwo to. Feŋ feŋ ŋa a loŋ ko Gambia diŋolu le be a decide la Gambia la karoo la. Nte maŋ jikoo soto jee, nte Wali Junior maŋ jikoo soto jee, because ŋa Gambianolu loŋ ne bii. Baroo be meŋ kata kaŋ suutoo niŋ tiloo, Pa Modou Bojang. I si i la hakkiloo tu de, ɲiŋ video meŋ be ke la radio la programme o to, i ye i maabo jee. Luŋ meŋ naa la, na moo kendoolu, meŋ ka munta hani atolu faŋ, Barrow be wolu le hunt la, Barrow be wolu le deema la puru ka i bondi. Pa Modou Bojang, kana kuta de, UDP faŋo meŋ ɲaa be a la teŋ. Kuu doolu le be ntolu kaŋ, meŋ ye a loŋ ko a be koleyaa, kuu baalu le be naŋ kaŋ ntolu kaŋ. I be a je la ko nte Wali Junior mu UDP nkoo le ti, bari Barrow ye wo taa, a ye a yelemandi. So a ka munta nte Wali Junior te diyaamu la koteŋ, i be wo jamaa le je la. Kana koronto de. So saayiŋ hakilituwo be moolu bulu meŋ to, wo le mu ko, moo wo moo ye a loŋ ko i bariŋ be kuu jawoo ke kaŋ bii, moolu be a fo ko ali be deeriŋ. Luŋ meŋ na, m be ɲoosiyoo baŋ na le de Gambia de, kana, i be wo je la le de. M be kumoo le fo la de, because Ibrahima Silla, a baadiŋolu bee be UDP le. A be kuwo ke kaŋ moolu la, i bee be deeriŋ maŋ diyaamu kaŋ. Moo wo moo ye a loŋ ko a be Maimuna Sise baŋ, a feŋ baŋ, a jamaa le bi jaŋ, a bota Badibu, niŋ a maŋ bo Badibu Kerewan, doo si bo Basse, maŋ bo Badibu Kerewan, anduŋ m bee ye a loŋ ne bii UDP la foundation baa be Badibu Kerewan le aniŋ Badibu la ɲiŋ karabolo. Bari baadiŋolu le be moolu tajirinteeyaa ke kaŋ moolu la. M bee ɲaa be a la. Bii, ɲiŋ be million meŋ dundi la Gambia, ɲiŋ ŋa kodoo meŋ bondi ɲiŋ to. Jope Jan ka kodoo ɲiŋ ka amount o meŋ fo teŋ, a ye wo meŋ dundi Gambia, Pa Modou Bojang, wo kodoo le ti hani Gambia faŋo. Saayiŋ a lafita moo meŋ taa la puru ka dookuwo ke. Aduŋ Keba Kamara. Ndeysaan, Keba Kamara maŋ lucky, Pa Modou Bojang. Keba Kamara mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a la kata kuwo warata baake. Bari Ala maŋ a harijee noo hani saayiŋ. Bari Pa Modou, n si meŋ fo noo wo le mu ko, ali ŋa a domandiŋ, domandiŋ teŋ doroŋ, sanji 5 a jamfata le a maŋ jamfa. Ŋa a loŋ kuu jamaa le bi jee. Bari Adama Barrow la waatoo be baŋ na le, niŋ a banta, m bee be a je la, inshallah, Ala maa bee sona, baraka baake. A baraka baake Wali, ŋa i tentu, ŋa i jayi. Bituŋ baadiŋolu, Wali Junior, wo le keta n na last caller ti. Saayiŋ m be miŋ ke la doroŋ, m be microphone o murundi la Mister Marong kaŋ. Abu, kumandirilaalu moyi le, kumakaŋolu miŋ fo. Saayiŋ ŋa miniti 3 ɲoŋ dii i la, bayiri waatoo banta le. Tumandoo bi jee i be lafi la ka jaabiroo ke. Bari tumandoo bi jee fanaŋ, i be lafi la ka kuwo doolu fanaŋ kafu jee. Bisimila programme. Ok, Pa Modou Bojang, a baraka baake. N kontaaneta, bii Ala kiitiita ŋa ɲoo je. Ŋa ɲiŋ wish le nuŋ. I say this bottom of my heart. N sondomoo la seneyaa dandulaa la. N duŋ duwaata ɲiŋ radio ye suutoo tiliŋ. Alhamdulillah. N ye a namine jee, bii le m be jawoo la. Alhamdulillah. Bari Ala ye a loŋ ko meŋ kummaata, wo le mu m be siiriŋ n na buŋ kono, niŋ ŋaniyo meŋ be i ye. Niŋ i la dookuulaalu bee. M be a fo la i ye a baraka, n kontaaneta baake. Kumandirilaalu fanaŋ bee aniŋ jiibeerilaalu. M be ali bee kontoŋ na baake baake. Mu UDP nkoo le ti, ŋa a ke teŋ, politikoo maŋ sii jaŋ. Bari n te wo fanaŋ maabo noo la. Ka bo Alhaji Ousainou Darboe la, fo ka jii naŋ Mamadou Sabally kaŋ, Mamadou Lamin Dibba Old Badibu. Ŋa i bee kontoŋ. Bari i ye Badibunkoolu doroŋ ne. Diaspora fanaŋ, ali ye a loŋ ne Abu le ka diyaamu, ŋa ali bee le kontoŋ. M bi naa NPP fanaŋ ne, ali kana misunderstand. N na moo fula be jee, wolu fanaŋ loota n ɲe baake. I ye a faamu le? M be ali too fo la le. N dookoolu le mu, n ŋa taa ɲoolu le mu wolu fanaŋ. Tunkara niŋ Suusoo. N ŋa wolu fanaŋ kontoŋ. Politikoo buka n niŋ moo kuyandi. Awa, Ibrahima Tunkara. Lamin dookoo le mu, baake le mu baake. Yoo, bari politiki buka n niŋ moo kuyandi. Haa, nte, wallahi, ɲiŋ ne be nte bulu. Nte niŋ moo bee le ka communiquer. Bari m mu UDP le ti, m maŋ a maabo, n te a maabo la. Alhaji Ousainou Darboe, Mamadou Sabally, my brother, I greet you, ŋa i kontoŋ. I ye a faamu? N dookoo le, n wuluu ɲoo le fanaŋ. N si ɲiŋ yitandi Gambia bee la bii. I ye a faamu? N kontaaneta baake, bankoo diŋolu bee. Moo wo moo ye i daa duŋ ɲiŋ kumoo to. Alamaa Ala ye baraka ke niŋ i bee fo kumoo ti. Alamaa mansa kele lamoyi la ti. Ali lamoyi, ali lamoyi meŋ niŋ politiki niŋ UDP niŋ NPP kuu maŋ ɲoo jote. Banku diŋo lafita a la naafuloo invest la jaŋ. A ye banku diŋ doo maakoyi, kana a block. A faasaa, kana a block. N suulata ɲiŋ ne la ɲiŋ bankoo kaŋ. Pa Modou, niŋ ŋa ɲiŋ miiraloo soto doroŋ. A jiibee fanaŋ, niŋ a naata GSM company la, ntolu Gambia diŋolu ɲanta na GSM company le soto la jaŋ. Bari a bee be luntaŋolu. A bee be luntaŋolu le bulu. Nduŋ i ye a loŋ. I ye a loŋ ite duŋ, i ye wo duŋ ke muŋ ne kamma, ka a fo n ka kono. I kana munu ka a fo n ye company doolu bi jee, wolu le ka tax joo ka tambi moo bee ti. Aniŋ wolu ka meŋ dundi itolu la juboo kono. Wolu ka meŋ dundi itolu la juboo kono. N ko, wo be meŋ dundi la juboo kono, banku diŋ woorowula. I ye nafaa soto ɲiŋ bankoo kaŋ, a kuŋo ye sumayaa. Wolu fanaŋ bi taa ke la meŋ sababu ti, i maŋ a loŋ. Chance di wolu la. Ibrahima Silla, niŋ i ye a je n be Ibrahima nooma. Silla. Ibrahima le ɲiŋ dundi jaŋ. Ɲiŋ 2016 biriŋ n bota ɲiŋ koleyaa kono. N be a samba la naŋ jaŋ ne a ye naa faŋ. Ibrahima, ite le ɲiŋ dundi jaŋ. N maŋ Barrow fo de. Barrow ko a la information minister, n be ɲaa loo la Ibrahima le kaŋ. N maŋ naa jaŋ to criticize Barrow, to jayi Alhaji Ousainou, n mu Alhaji Ousainou ne ti, UDP. I ye a faamu? Bari meŋ ye n sii jaŋ. Ministry miŋ ye embargo. Embargo duŋ, i ye a duŋ muŋ ne kaŋ? Saabu ye embargo dundi. I ye a dundi muŋ ne kaŋ? I ye a londi politikoo le kaŋ. A bondi jee, wo politikoo ɲiŋ bondi jee. A politikoo ɲiŋ bondi i la miiraloo kono. Kana banku diŋolu bataandi. Kana moo sukusuku kuu la meŋ niŋ siloo maŋ taa. Ibrahima le ye semboo laa ɲiŋ dulaa to kaŋ. A fota n ɲe le, a koyita n ɲe le fanaŋ. Moo be puura, reliable sources, n te a bondi la. A ko n ɲe ko Moro ko haa. A ko n ɲe embargo kiliŋ te jee, Ibrahima le ye a la semboo laa jaŋ. Billahi wallahi pour. Jamu kaŋ. Wo di wo koyita, wo nukunda. Ate Ibrahima duŋ fanaŋ. Ate Ibrahima duŋ fanaŋ. Ate Ibrahima duŋ fanaŋ, n maŋ hard feeling soto. A ye call soto from somebody. Niŋ ŋa report wo to. Niŋ ŋa report wo to, wo maŋ beteyaa ate to. Nda a ye wo fanaŋ laahidi le ko n be licensoo dii la a la. Ŋa wo kalamuta. I ye a faamu? Wallahi, a ye wo laahidi ko n be licensoo dii la a la. Bari niŋ nte taata Ibrahima niŋ wo fayi ɲoo kaŋ, wo ka muŋ na le doroŋ, n ka n faata le. I ye a faamu? Nduŋ wo maŋ a la jiki moo le ti, wo maŋ a la horoma moo le ti. Wo bee bankudiŋyaa ɲanto corrupt nte, tuusi nte. I ye a loŋ a ka kummaayaa faŋ, i ye i dahandi nuŋ, i ye a fo i ye ɲiŋ te ke la. Ɲiŋ te ke la. Teŋ nuŋ nte futa la ɲiŋ to. Dahata, a te futa la ɲiŋ to. Teŋ nuŋ a te futa la ɲiŋ to. Bari n so kari saba doroŋ, kari fula doroŋ baa yella. You know, wallahi, Ibrahima faŋo daa ye a fo n ɲe a la office o kono. I ye a faamu? So, meŋ mu jaŋ diyaamoo ti. Meŋ mu jaŋ diyaamoo ti Gambia diŋolu. Ibrahima naata Barrow la karoo la, tooɲaa ka kana la. Ibrahima, i bota naŋ daameŋ Ibrahima Silla, i ye a loŋ ne. Nte bota naŋ daameŋ Badibu Mandori, ŋa a loŋ ne. N kana sii ɲoo la haajoo kaŋ, Gambia diŋo kana a la dalasoo miliyoŋo dundi kuwo kunna. I ye a ke a ye kenseŋo ti. Manjaŋ. Pa Modou, ŋa i la viewers, ŋa moolu bee kontoŋ. N duwaata ɲiŋ studio ye, aniŋ Gambia studio toomaa muumee bee. Ŋa Mandori to diaspora, ŋa bee kontoŋ. Ka i tentu, ka i jayi. Aniŋ nookundankoolu. Bari i maŋ kiyaŋ kontoŋ, kiyankoolu miŋ doroŋ be Abu Maro forum o moolu, ŋa ali bee kontoŋ. Bariŋolu, Mariama Banjul, ŋa ali bee le kontoŋ, Gambia diŋolu. Kono baadiŋolu. Wo le keta Abu ti, n kontaanta baake. Tuma doo bi jee fanaŋ niŋ Ala sonta. Niŋ lansinoo diita a la, n be a murundi la naŋ jaŋ ne. Anduŋ n jikita ko lansinoo be dii la le. Amiin. Bari ŋa miŋ fanaŋ fo, moolu si naa, niŋ a lafita, ɲoo, a maŋ ke ko i ka Abu le maakoyi. Ɲoo maakoyi loŋ. Bayiri bii, fondinkee dookuntaŋyaa be siyaariŋ. Fondinkeelu bi jee le minnu ye a loŋ ko ali ye skill soto, ali se ɲiŋ ke noo le, walla ali se a train noo le. So, walla alitolu minnu ye a loŋ ko ali se ɲiŋ ke noo, Abu Maroŋ bi jaŋ ne. Ali finta a kaŋ, ali ye a je le radio be daamiŋ. Ali naa a kaŋ with a proposal, ntolu de, n se ɲiŋ ke noo le. Bayiri bii moo bee mu YouTuber le ti, moo bee mu TikToker le ti, moo bee mu online media platform le ti. Jooraŋolu wo le sotoo koleyaata. Bari camera le bi jaŋ, microphone le bi jaŋ, computer le bi jaŋ, feŋo bee bi jaŋ, walla ali dookuwo apply. Niŋ ntolu fanaŋ ŋa moto koyolu je, minnu naata niŋ jaŋ ne, n be i push la i kaŋ ne. N kontaanta baake i la naa la jaŋ. N be Abu Maroŋ tentu la, n be a jayi la faŋ faŋ, bayiri nte le ŋa a kumandi puru ŋa naa ŋa ɲiŋ kuwo kacaa. Bari a bo, dulaa janfata ɲaa wo ɲaa, jiyo siyaata ɲaa wo ɲaa, a ye feeroo ke a naata. Bari i ye a loŋ Bari bunkoolu itolu maŋ Brikama loŋ, i ka fili le. I ye a loŋ alitelu taa be niŋ teŋ ne la, ali danta Banjul. Kiyaŋ biriŋ wolu bota Brikama doroŋ, i lampoolu je ko futata. Niŋ kiyankoolu te laa la. Mais itelu biriŋ i futata jaŋ, i ko n futata Banjul ne ko, i ye lampoolu je so itelu. Ŋa alitelu niŋ Sabally le tu ɲoo la. Ka ali muta i la. Yoo, ɗum mbaadiŋolu, n futata programme la kumfaa la, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. Kontoŋ Keba Sabally. Yoo, n be moolu tentu la, n be ali jayi la, n be Mansoo tentu la, n be a jayi la, n be a warandi la tentoo aniŋ jayiroo aniŋ warandiroo miŋ ye a loŋ ko a maŋ dandulaa soto. Tuma la miŋ na bii fanaŋ, n na ɲaawalaa miŋ be keeriŋ ŋa a dati niŋ Ala too senuŋolu la, ŋa a daani ɲiŋ ne la fo n si a kumfaa noo niŋ alhamdulillahi rabbil alamin. A fele Ala ye wo ke n ɲe, walla fo n si tentoo niŋ jayiroo aniŋ warandiroo muruŋ ate Mansa Tallaa kaŋ. Ka ali hakkiloo bulandi bii de, n na ɲaawalaa minnu ye a loŋ ko wolu le buloo be a kooma, wo le mu Yona Forex Bureau ti aniŋ Yona Islamic Microfinance. Bii n na luntaŋo conversation to kacaa, wo le keta Abu Marong ti, n be ŋa a la kumakaŋo moyi le, n be a tentu la, n be a jayi la. Alitolu Gambia diŋolu minnu ye a loŋ ko ali ye kumandiroo ke, minnu dunta, minnu maŋ duŋ noo, ŋa ali muumee la bee fanaŋ tentu, ŋa ali jayi. Ali la programme loŋ miŋ be keeriŋ, ali niŋ ali teeri kanunte loŋ, Pa Modou Bojang aniŋ Abu Marong. Bii fanaŋ, miŋ be keeriŋ, ŋa a fo. Butuŋo, n baadiŋolu, n be moo bee salaamu la a too niŋ a kontoŋo la. N be a fo la moolu ye ko tooɲaa fo tumoo siita. Muna i ko bonoo mu baa tiyoo le ti, bari ɲaakulu maloo kaleeroo kono, wo mu baa kunkoloo faŋo le ti. Kunoo dampaŋo niŋ a siŋo, mee kunoo nafaa, kunoo ye wo loŋ ne. Butuŋo n be a fo la, a ɲanta fo la ɲaameŋ. Butuŋo meŋ be keeriŋ, n be a fo la wo le ɲaama. Meŋ be keeriŋ, n be a fo la wo le ɲaama. Muna meŋ be keeriŋ yoo, n be a saata la wo le ɲaama. Muna meŋ be keeriŋ, n be a fo la wo le ɲaama. Muna meŋ be keeriŋ yoo, n be a saata la wo le ɲaama. A fo, Pa Modou muna saata wo, a fo, duniyaa bee be lamoyi, a fo, Pa Modou muna saata wo, a fo, duniyaa bee be lamoyi. Meŋ be keeriŋ, n be a fo la wo le ɲaama. Muna meŋ be keeriŋ, n be a saata la wo le ɲaama. Muna meŋ be keeriŋ yoo, n be a fo la wo le ɲaama. Muna meŋ be keeriŋ ye, n be a saata la wo le ɲaama. A fo, Pa Modou muna saata wo, a fo, duniyaa bee be lamoyi, a fo, Pa Modou muna saata wo, a fo. Yona Forex Bureau. Baadiŋolu, Yona Forex Bureau, miŋ ye a loŋ ko i fele ali ye Serekunda Bambo, wo le mu dulaa ti daa miŋ ye a loŋ ko kodi kiyo aniŋ kodi faliŋo ɲinnu mu ɲontaŋo le ti. Yona Forex Bureau, itolu be ali ye Bambo le, anduŋ i fele i ye kundaa baa soto ali la, Bakoteh, miŋ ye a loŋ ko wo le mu Purple House ti. N baadiŋolu, alitolu minnu ye a loŋ ko ali be bankoo ye bantala, niŋ ali lafita kodoo kii la, ɲiŋ kamma la ali la moolu ye a ye tariyaa, anduŋ ali ye miŋ kii i ye wo soto tariyaa ɲaama, ali feeroo ke ali ye a kii niŋ Yona Forex Bureau la. Alitolu minnu ye a loŋ ko fanaŋ ali be Gambia, niŋ ali lafita kodoolu le faliŋ na kabiriŋ euro loŋ baŋ, fo poundoo loŋ baŋ, walla fo dollar aniŋ ɲiŋ kodi doolu, Yona Forex loŋ dulaa ti minnu ye a loŋ ko i ka daadiimaa dii miŋ ye a loŋ ko a si i kontaani. Anduŋ niŋ ɲiŋ kodi doolu fanaŋ be i bulu, i lafita ka i faliŋ niŋ dalasoo la. Walla baadiŋolu, n ka muŋ ne batu? Ali ŋa feeroolu ke, ŋa n na kodoolu kii niŋ Yona Forex Bureau la, aniŋ ŋa n na falindiroolu ke niŋ Yona Forex Bureau la, daa miŋ ye a loŋ ko n be baaneehoo dammaa le soto la. Wo kamma la, niŋ ali lafita kumakoyoo soto la ɲinnu bee to, ali i kumandi i la telefonoolu to, 9000 392, 683 2151, 733 8899, 980 5526. Baadiŋolu, Yona Forex Bureau, wolu le naata ka n dahandi kodi kiyo la aniŋ kodi faliŋo la fannaa la. Walla Yona Forex Bureau, ala baraka, jaaraama. Gambiyankoolu, sako bulloolaalu, n ko ali ye ko kuu kutoo le naata ali la bankoo kaŋ de. Ɲiŋ kuu kutoo, wo le mu bitiki kutoo ti, i ka a fo miŋ ye Monto Paint Shop. Ɲiŋ Monto Paint Shop, a be ali ye daameŋ, wo le mu Wellingara Police Station o bala doroŋ. Niŋ i futata jee, penturoo siifaa wo siifaa, ite suulata a la, i be a bee le soto la. Penturulaalu baŋ, kabiriŋ minnu ye a loŋ ko i lafita i la buŋolu ɲiiɲandi la, kabiriŋ buŋolu loŋ baŋ, motoolu loŋ, aniŋ feŋ wo feŋ niŋ i ye a tara a ka pentur, I be penturoo soto la ɲiŋ dulaa doroŋ ne to, miŋ ye a loŋ ko penturu kendoolu loŋ, minnu ye a loŋ ko i ka baa le naŋ tubaabuduu le straight into the Gambia. Ŋa oil paint soto ali ye jee le, aniŋ water paint, ka taa fo plastic paint, aniŋ waterproof paint. Penturoolu minnu ye a loŋ ko i jiimaalu loŋ, penturoolu minnu ye a loŋ ko i niŋ tuloolu loŋ, aniŋ penturoolu minnu ye a loŋ ko i plastic maalu loŋ, penturoolu faŋo miŋ ye a loŋ ko niŋ hani jiyo ye i maa, tana wo tana buka ke i la. Walla baadiŋolu, niŋ ali tara ali be buŋ dookuwo la, ali lafita penturoo la, a siifaa wo siifaa, a daa be diyaariŋ ko sukuroo, anduŋ i suulata miŋ na jee, i ka wo le soto jee. Ali si i kumandi ɲiŋ telefonoo la. 246 1384 wala 200 7520 or 789 7111 wala WhatsApp +44 7404 461659. Anduŋ maŋ naa daŋ wo la, niŋ ali lafita kiliŋ kiliŋ sandiroo la, walla jamaa jamaa sandiroo, n ka a bee le ke miŋ be ko wholesale aniŋ retail. Walla Monto Paint Shop, ɲiŋ ne naata ka n dahandi n na penturoolu la, ŋa a penturu, a ye ɲiiɲaa, a ye garanti, a ye mee, a ye a tara i maŋ kodi jamaa joo jee. Walla Monto Paint Shop, ali ŋa n boriŋ nuŋ, janniŋ a be bandaŋ. الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. N baadiŋolu, Suwaane Kunda taaliboolu be daabiŋ, aniŋ i baadiŋolu, aniŋ kanunteelu niŋ teeroolu, kabiriŋ Gambia, Senegal, aniŋ Guinée Bissau. Ɲiŋ mu kibaaroo le ti miŋ ye a loŋ ko a bota Khalifa baa le bulu, miŋ mu Sheikh Alhaji Karamba Suwaane ti. Wo le ka a be a tandi la diŋolu bee la aniŋ taaliboolu de, ko saŋ wo saŋ de i ka Mawlud Nabi miŋ ke Madina Suwaane, ko ɲinaŋ fanaŋ a siita le. A be ke la waatoo miŋ na, wo le mu ɲiŋ karinaalaa ti, October karoo, a tili 15 la. A be ke la Madina Suwaane saatee le kono. Alhaji Karamba ko a be baadiŋolu bee kumandi la, teeroolu, kanunteelu, aniŋ taaliboolu be daa wo daa, Gambia loŋ baŋ, Senegal loŋ baŋ, aniŋ Guinée Bissau, i la ɲaatonkoolu, aniŋ i la diina alifaalu be daa wo daa, a be ɲiŋ buuɲaa futandi le la. A be ɲiŋ kumoo miŋ fo kaŋ, a be a fo kaŋ Suwaane Kunda bee neŋo le la. Walla misilimoolu be daa wo daa, daayiraalu be daa wo daa, aniŋ kafoolu be daa wo daa, waatoo siita le de ɲinaŋ fanaŋ. Madina Suwaane, moolu be duŋ na kabiriŋ Aramisoo, Arijumoo, Sibitoo, Dimaasoo, janjaŋo ye ke. Nte faŋ kundiŋo Pa Modu Bojang, n be tara la teema le ko duuraŋo, bayiri duwaa ate mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ka taa daamiŋ a buka jee faa, ka bo daamiŋ a buka baŋ noo jee. الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. Butuŋo, n baadiŋolu, n be moo bee salaamu la a too niŋ a kontoŋo la. N be a fo la moolu ye ko tooɲaa fo tumoo siita.